CCTV nih a vun ka tlaih. Siselaw, tuzaan a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Pathian ṭha tuzaan caan ah hi minung ma vialte hi kan chuak ṭhan hna i a sunglawi taktak te kha vun chim ta ka duh i a salpa zong Bawipa nih umpi tuzaan caan ah a zan hnihnak tiang hi bantukin a bia hrawm kho ṭhan ding le amah thangṭhat kho ṭhan dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah hin Pathian min ka thangṭhat. Zarhpini naizan zarhpini ṭha te aa pummi cu nan i dang. Si ko lo mei? Kalchung nun nan ngei cang. Zarhpini nizan zarhpini thawngṭha thei huaha lomi kha aa fiang tuk lomi kan si. Duh nan nung tuk ti kha vun chim ta ka duhmi si. I cheu cu rianṭuannak in direct zong in nan ra hna i a sunglawi tuk ko, a sunglawi tuk ko. Caan caan ahcun kan tlangtar khi Pathian bia khi a tuah in tuah deuh u tiah si a kan ti tikah khan Pathian bia tuah hi a har taktak. Zeitin a kan tuah khawh lai ti cun Pathian bia kha kan chungah tampi a lu in amah Pathian bia nih khin a tuah dingmi khi si. Amen. Mah Pathian bia kha tampi a um ah khan amah Pathian bia lila nih khan kan pum in khan rian a ṭuan dingmi si. Kanmah nih hin tuah khawhnak ṭhawnnak kan nei lo. Cucaah cun Pathian bia ngaih le Pathian bia kawl le Pathian bia panh hi kanmah kan tuah khawhmi cu si. Cu Pathian bia tu nih cun kanmah kan nun kha sersiam ṭhan ding a si caah tuzaan ah tihal rawlṭam bantukin Pathian bia a hal i a tlang thiang a rak chuak khomi nan cungah khan kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh i kan fale zong kha vun cawlcang pah ko hna selaw vun ṭhu ko hna selaw an tlik an lek pah in ngakchia cu an i tuai pah in bia an theih ko ti si. Pathian nih an thinlung chungah rian ṭuan lai. Pathian tu nih zohkhen ko hna selaw. Cun tuzaan ah hlei in Lily nu zong vun kan dirpiak tuah Lily nu zang fate in e si mi hi Lily nu si MECA lei in tuzaan zan zan in tuzaan tiang zong a kan telpi a cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi Bawipa nih na rat lei ah an umpi bantukin na ṭin lei zongah thluachuahnak he lam in hruai ko seh ti kha vun chim ta ka duhmi si. Siahcun Pathian biaknak le thangṭhatnak lei ah kan kal ko kan kal colh ko hna lai i praise and worship ah kan hruaitu ding le hramthok thla kan campiaktu ding kha tuzaan kha hramthok thla kan campiaktu ding kha kan nu Esmang nu a si ṭhan lai i chawca thla kan campiaktu kha tami pa a si ṭhan lai. Kan sawm hna. Pathian bia kan rel hlan te ah kan vun dir ta tuan hna lai kan dihlak in. Tuan tein na rat caah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah a tlawm bik minung pasarih. Siahcun mipi lei kha kan ṭhu kho ko, a ṭhu tumi. Pathian bia ka vun rel ta lai. Tuzaan Pathian bia kan nun a kan hruaitu ding Hebrew a ngan pali a hme 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i ṭawnnak tiang, hliahcang le thlik an i tawnnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngal dih. Bawipa nih a bia a thar in thluachuah pe ko seh. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng i kap hnih har vainam bantuk a si ee ti. Cucaah cun ka chim cia bantukin Pathian bia kan chungah a um i kan nunnak ah tampi a um ahcun cu nih cun kanmah nih kan tei khawh lomi vialte kan ral kan minung duhnak vialte kha Pathian bia nih a kan teipiak khawh dih i Pathian bia nih ṭhawnnak a kan pek khawh ti kha hika ah a chim duhmi a si. Cun Pathian bia cu zeitluk in dah ṭhawnnak a neih ti ahcun minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih cikcek te. Zeitluk in dah thlarau lei ah na ti a hal ka ti a hal zong kha Bawipa nih a hngalh ko. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun ti hal rawl ṭam in a ṭammi a halmi kan caah cun Pathian bia hi damnak, ṭhawnnak, luatnak a si ti kha tuzan caan ah hin a thar in kan nunnak ah kan thinlung ka innka ong hna u selaw ama thangṭhat in ama lei ah kar hlang hna u si ti kha hika hmun in vun sawm ta hna kan duh hna. Kan hram thawk dang ding caah samang nu nih thla kan campiak lai. Thla cam hna u sih. Misual le midin thleidan loin nifatin kan nunnak ah a kan umpi i lamṭha a kan hruai zungzaltu kan Bawipa le kan Pathian, tuzan na fapa hmang in a zan hnihnak zong Bawipa na thlarau ti le rawl i hrawmṭi ding in caan ṭha na kan phakter caah kan i lawm. Bawipa kan in biaknak kan caan hram kan thawk cang lai. Bawipa caan neitu vialte thinlung ah Bawipa nangmah Thiang Thlarau rai phuang law Bawipa kan dihlak ah Bawipa kan thinlung ruahnak vialte thlek tiin Bawipa nangmah na bia kha Bawipa aa phor khomi kan dihlak kan si ko hna nga zongah Bawipa nangmah kan in sawm. Kan caan kan nunnak a hram thawk lai dong tiang na kut thiang ah chan in Khamtu Jesuh Khrih nih min pakhat lawng bochan in lunglawm tein na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Lawm siahcun kan caan kha changchang tein vun hman khawh kan i zuam lai i zapi thlacam lai tu ah khan ka dir ṭhan te lai. Siahcun dir khawng vialte kan dir hna lai i Pathian thangṭhatnak lei hna lai pakhat lakah Bawipa kan thangṭhat ko timi thangṭhat an vun ve lai. Can you turn on the kick for Chan, please? Thank you. Bawipa kan thangṭhat ko ka sining dihlak in nangmah thangṭhat hi ka sa nuam bik in ka damnak he kai lawm nak ni zong a si ka thianghlimnak zong na si fawn nunnak ka ngei chun cu kan thangṭhat peng ko lai ka thazaang dihlak in ka lam lai ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai thangṭhatnak Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko. Bawipa kan thangṭhat ko ka rumnak cu na si kan thangṭhat ah hin na hna ngam dih ko e kan tonmi harnak zong kan philh dih cang hna e thangnak Bawipa cu na si. Nunnak kan ngei chung cu kan thangṭhat peng ko lai ka thazaang dihlak in ka lam lai ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai thangṭhatnak Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko nang cu vel ngei na si zaangfahnak le dawtnak in a khatmi na si na tuahmi thil ruangah kan thangṭhat zungzal lai na vel ngeihnak cu ka thanh lai. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai ka thazaang dihlak in ka lam lai ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai thangṭhatnak Pathian cu na si. Kan thangṭhat kan thangṭhat. Kan thangṭhat kan thangṭhat Bawipa na ṭha na ṭha nangmah na ṭha ni ai hi tluk a ṭhami thangṭhat lo ṭha si lo zungzal ang tiang kan thangṭhat Nunnak kan ngei chung cu kan thangṭhat peng ko lai ka thazaang dihlak in ka lam lai ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai thangṭhatnak Pathian cu. Bawipa. Bawipa kan thangṭhat ko, ka rumnak cu na si. Kan thangṭhat ah hin ka hna ngam dih ko e. Ka tonmi harnak zong ka phial dih cang hna e. Hnangamnak Bawipa cu na si. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai. Ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhatnak Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat, Bawipa kan thangṭhat ko, nang cu velngeih na si. Zaangfahnak le dawtnak in a khatmi na si. Na tuahmi thil ruangah kan thangṭhat zungzal lai. Na velngeihnak cu ka thanh lai. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai. Ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhatnak Pathian cu na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Bawipa na ṭha, na ṭha. Nangmah na ṭha hi lei na pa na an um lo. Na tuah na ṭhami hi thangṭhat lo ṭha si lo. Zungzal ram tiang kan thangṭhat lai. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai. Ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhatnak Pathian cu na si. Dawtu Bawi, dawtu Bawi, thangṭhat dah ti lo cu hi lei ah thangṭhat ding an ngei lo. Thangṭhat tlak le cunglung tlak Bawi cu Messiah kan Pathian lawng a si. Fapa ngei chun te hmanh ui lo in Messiah-tu Bawi lakah cun um cem. Bawi zawn sang u si zang lo in chuak tak cu thihnak zong nih a tei lo bang Bawi Jesuh. Misual hna i kan Bawi ṭha a si. Dawtnak lo dawtu kan Bawi Jesuh, dam lo hna i kan damnak si Bawi, ngaihchiami caah kan tu Bawipa. Hringtu nu le pa pi le pu hna mi bangin ei chung lung nan si ca thangṭhatnak caan salung ngei ti lo taksa le thlarau diriam in le dawtu Bawi cu thangṭhat ve ko mu. Thangṭhat hi nun khuasaunak a si. Panlai mupi bangin ei thazaang thar lo tukum bang ngoi lo i ne ding lo zungzal law. Misual hna i kan hawi ṭha a si. Dawtnak lo dawtu kan Bawi Jesuh, dam lo hna i kan damnak si Bawi, ngaihchiami ca hnemtu Bawipa. Holy cha om sa holy do chara eti eti masuha za Bawi Jesuh. Bawi sung nu kan ca ṭha sia hi lei hol le van hol mi a tling lo. Miphun kip zeizong thleidan lo i a thluachuah ni cio a kan hmanter. Zikli fim le mawi dai rel titi nunnak ca kim le mawi in zomtu thangṭhat awknak hmanh in kan thangṭhat kho lo hi a bawi tuk e ka ti e Bawipa Bawipa Jesuh. Misual hna i kan bawi ṭha a si. Dawtnak lo dawtu kan Bawi Jesuh, dam lo hna i kan damnak si Bawi, ngaihchiami ca hnemtu Bawipa. Holy sa om sai holy e do chara eni eni masuha za Bawi Jesuh. Thil tete thil tete conglawmh sa chimtu su thil lianngan zungzal ti an um lai. Dam ruangah Bawipa thangṭhattu cu lungkhua saunak zong a chak hna e. Amah thangṭhattu cu duh an no, a thlarau thiang in a ṭhawng hna e. Vawlei khua zing lo pennak nih an zamtak, an nunnak le van pennak thiang min cu an ngei. Misual hna i kan Bawi ṭha a si. Dawtnak lo dawtu kan Bawi Jesuh, dam lo hna i kan damnak si Bawi, ngaihchiami. caah hnemtu Bawipa. Misual hna nih kan Bawi ṭha a si. Dawtnak lo dawtu kan Bawi Jesuh, dam lo hna i kan damnak si Bawi, Messiah caah hnemtu Bawipa. Holy sa, holy sa, holy Adonai, Enti enti masuhai sa Bawi Jesuh. Thil hmete chung lo thil thiantu cu thil lian chung chapi nan um lai. Ram ruangah Bawipa thangṭhattu cu lungkhuasau hna zong a chak hna e. Amah thangṭhattu cu nu an nu, a thlarau thiang in a thuam hna i vawlei khua zei ṭha lo pennak nih an samtak, an nunnak e van pennak thianghlim cu an dirh. Misual hna i kan Bawi ṭha a si, dawtnak lo dawtu kan Bawi Jesuh, dam lo hna i kan damnak si maw, hmeichia mi sa hnemtu Bawipa. Holy cha, holy sai, holy Adonai, Enti enti masuai sa Bawi Jesuh. Donghnak ah Bawipa dawtnak timi kan hrawm lai. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak i cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Lung nih ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a ruah. Nunnak tinung cu atu ah kan cang, Khamhtu Bawi nih a hngak ko. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham ding, nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak aa tel lo, dawtu pa dawtnak a si. Aw sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu timi sual an kawl tikah an hnu ahcun an tuk an neh. ca zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak pe nunnak a si. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak, sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak he nunnak a si. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Mai pek hloka cha. Hallelujah. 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 အရာခပ်သိမ်းကိုတတ်စွမ်းနိုင်သောကိုတော်ရှင်အဖဖေဟာနာမတော်မြည်ဆုတောင်းပါ၏ကိုတော်ရှင်ကျေးဇူးတင်တယ်ယနေ့ကိုတော်သားသမီးညီကိုမောင်နှမများဖြစ်တဲ့ဇွေဖေမင်းပါညီကိုမောင်နှမအရောက်တိုင်းစီအတွက်အသက်ရှင်ခွင့်ကျန်းမာခြင်းပျော်ရွှင်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းငြိမ်သက်ခြင်းအရာများကိုပြည့်စေပြီးမှယနေ့ညဒုတိယနေ့အစီအစဉ်အတွက်ကိုတော်သားသမီးများနှုတ်ကပတ်တော်နားထောင်ဖို့ရန်အတွက်လာရောက်ခွင့်ကိုကိုတော်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ကြောင့်ကိုတော်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဒါတင်မကလေးမနဲ့ကိုတော်ရှင်ယနေ့ကိုတော်သားသမီးတွေများအတွက်ကိုတော်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာအဖြစ်ရရှိတဲ့အလှငွေကိုကိုတော်နိုင်ငံကျေပြန့်ဖို့ရန်အတွက်ယနေ့ညလှူလှူဒန်းဆက်ကတဲ့သားသမီးအရောက်တိုင်းစပုံမှာလည်းကိုတော်ကောင်းချီးပေးပါဤလှူငွေကိုလိုအပ်တဲ့နေရာများတွင်အသုံးပြုနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ယေရှုခရစ်နာမတော်မှပြီး၍ကျွန်တော်ဆုတောင်းအပ်ပါတယ်ဖဖျားအာမင် Vawlei cung chawva sui le ngun lungtling tein na khong cang maw? A si le na thlarau caah zungzal nunnak na khong cang maw? Sung hnangamnak na ngei maw? Vawlei chaw in chaw kho lomi vawlei hi. Leicung ro sung bik na ngei cang maw atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Chaw le va tampi cu na kawl. Siseh na fanu na thlau maw? Inn le lo ṭha tampi na kawl. Siseh na fapa na thlau maw? Vawlei chawva sui ngun si lo. Fanu fapa kawl cang u sih. Vawlei hi an ning in co law, na nunnak na sung tung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Sui le ngun tampi cu na kawl. Siseh na nupi na thlau maw? Hi puan ṭha tampi in na kha. Siseh na pasal na thlau maw? Vawlei chawva duh a tling lo. Siseh na Pathian na thlau maw? Vawlei hi ning in co law, na nunnak na sung tung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Vawlei hi ning in co law, na nunnak na sung tung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Pani thluachuah nang pek pe ko seh. Caan kan hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Tucaan ahcun kan dihlak in Pathian sinah thla kan cam lai i kan rak sawm ṭhanmi hna cu 30 le kum riat chung a zengmi pa kha Caan caan ahcun a daithlannak lawng kha mi nih an chawhkannak lawngte kha kan ruah tikah khin kan chim tawn i asinain 30 le kum riat chung bak lungdong lo tein a hngahmi kha khuaruahhar si. Amen. Hawi nih an damh kan zongah a lung a dong bal lo. Te. Hawi nih an chawh kan zongah khan a kir bal lo. A hngah peng ko. A caan a phak rih lo si lai cu. Jesuh nih a caan a phan cang ti kha a tuah piak tikah cun a lawng in a kir hrimhrim lo. Tuzan zongah kan dihlak in sawm kan duh hna. Crusade camping ka kai tawn ko cu ta kan ti sual lai. Ziah ka hlei lo ee, dam zong ka dam ṭung lo kan ti sual lai. Lungdong lo tein i thawh ko usih. Bawipa nih lungdong lo tein aa thawhmi, Bawipa a hal peng komi cu Bawipa nih a caan a za cang a ti tikah hin a damter zungzal ko hna ti kha a bia chungah 30 kum riat a zengmi pa nunnak ah kan hmuh bantukin tuzan zongah kan dihlak in thla kan cam lai. Kan Khrihfabu chungah dam lomi vialte an dam khawhnak ding caah thla kan cam lai. Thlacam ka rak in cah ve tua hna lai. Zan zan kha tlangrai nih a ka tlak ve zan khuadei zumput ka kal. Hi voi 40 hrawng cu tuzan lei tiang cu ka kal lai. Dir hman khi a dir kho ding ka si lo nain chairman pa nih a lawdor tuk a ka ti sual lai ka ti. Ka duh hrim lo. Kaa hne chih. I cucaah cun thlacam ka bawm ve tuah u law dam lei pan ngai cang ka tha a um lo i khi tuzan cu ka tlik tik na hnga lo kha thlacam ka bawm to u ti kha sam kan duh hna. Keimah bantuk khan a zawmi nan rak um cio rua ma kha tlangrai rak si rua keimah cu ka ei sualmi si rua ka ti i tlangrai si tlangrai a zawmi vialte zong damnak kan hmuhnak ding caah khan thla kan cam lai. Na zan ah thlacam ka ca ciami caah thla kan dam lomi hna ca zongah thla kan cam lai. Thawhṭhan kan program caah thla kan cam lai. Cun culawng siloin a salpa zong amah nih nizan ah bia kan kam cang kha Bawipa min in a phuanmi si. Tutan ah hin a dam lomi nih damnak kan hmu i Pathian Thiang Thlarau co rih lomi nih co ṭhannak kan hmu i co cangmi nih a thar in thazaang kan i lak i a bia chungah kan luh ṭhan khawh nakhnga ding ca kha thla kan cam lai. Khrihfabu chungah thi lo ngaihchiat khuavan sannak zeihmanh thawngpang chia um lo tein a dih dong tiang kan hmang i thawhṭhan sunglawi taktak in kan hman khawhnak ding ca zongah khan thla kan cam hna lai. Si caan ṭha si kan ram kan miphun ca zongah khan thla kan campiak hna lai. Nan theih cia kan theih ciami khi a si ko. Zeitluk in dah Falam an lak tikah kan tha a nuam i sihmanhsehlaw thong an vun fian tikah minung pa zeizat dah nunnak a liam chim ngam ding rel ngam ding hmanh khi a si lo. Mah vialte kan tisen pek in thlen ding hi cu Minung lei cu a duh hman khi va duh ding si lo. Bawipa a si khawh ahcun Min Aung Hlaing hi a thinlung ah rian ṭuan law, a lung ṭhum cang selaw, ngaihchihnak nun ngei selaw, kan ram hi thisen luan lo tein kan mino ṭhaṭha hna an nunnak liam loin thlennak kan pe ko te hi thla cam rih ko tuah hna u sih ti zong kha kan ram ca zongah thla kan cam hna lai ti kha ka van in sawm hna. A dir khomi paoh kan dihlak in kan dir tuah lai i lungtak in ka chim cang bantukin dam lomi hna kan um sual ahcun na lungtak ka lungtak in thla kan camnak ah hin damnak a um caah kan zapi tein kut le hler khomi paoh kut kan hler lai. Hallelujah voi sarih kan aa lai cu din cun Pathian sinah kan thla kan cam hna lai. Auti tuah hna usih. Hallelujah. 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 Kan Pathian Bawipa, na min thangṭhat in um ko seh. O biak awk tlak Pathian, thangṭhat awk tlak Pathian, kawl awk tlak Pathian, sawm awk tlak Pathian, kan nunnak a kan zuah i a thisen in kan nunnak a tlan ṭhantu, a nunnak pek in kan ca vailam ah thimi kan Bawipa Jesuh Khrih na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa AZPC Khrihfabu le dawtu vialte zong nangmah nih na kan dawt tuk i hi bantukin maw Bawipa tuzan zongah a sunglawi tukmi nangmah thangṭhatnak le nangmah biaknak le na bia theih khawhnak na bia ngaih khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi hi a sunglawi tuk hringhran. Hallelujah Bawipa Pathian tuzan caan ah na sin ah thla kan cammi cu kum 38 a zaimi pa zong kha. Nangmah he ai tawn tikah cun maw Bawipa damnak tlamtling a hmu bantukin tuzan ah maw Bawipa ZPC Khrihfabu chungah lungdong lo tein a rak i thaw ṭualmalmi na biakinn thiang a pang a pan ṭualmalmi na bia ra ngai ṭualmalmi na fale vialte Bawipa na min in damnak ṭhawnnak kan hmuh khawhnak ding caah na sin ah thla kan cam. Hallelujah. Hallelujah Bawipa nangmah nih damnak kan pe law ṭhawnnak kan pe ko. Cungpi tlang rai na zawmi vialte. Hallelujah. O taksa thinlung thlarau a dam lomi vialte nangmah nih Bawipa luatnak kan pe law damnak kan pe law damnak he Bawipa kan tlun khawhnak ding caah nangmah nih Bawipa kan zaangfah ko. Hallelujah. Hallelujah. Maw Bawipa Pathian tuzan caan ah hin kan fanu kan fapa le hna he kan unau rual in maw Bawipa na sinah kan ra. Bawipa kan duhmi cu nangmah na si. Kan kawlmi hi nangmah na si. Kan panmi hi Bawipa nangmah na si. Kan fale zei thei lomi vialte zong maw Bawipa a lawng in an kir nang ha lo. Nangmah nih kan zaangfah ṭhan law na bia nungmi kha kan thlapiak ṭhan law nangmah Thiang Thlarau in khan kan nunnak ah khan bia rak chim ṭhan law Bawipa na dawtnak aw kha kan teiter ṭhan law Bawipa cuticun hallelujah lawmnak he hnangamnak he damnak tlamtling he inn ah tlung khomi na fale kan si khawhnak ding ca nang nih damnak kan pe law ṭhawnnak kan pe ko tiah na sin ah thla kan cam. Hallelujah Bawipa na salpa zong nang nih umpi kan ca herhmi na bia kha na salpa hmang in kan thla piak ko. Kan Pathian kan ram le kan miphun ca zong ah thla kan cam. Bawipa minung milu zeizat Bawipa kan ram ca herh rih hnga. Ka Pathian vawlei mi nih daihnak, remnak, lawmnak, hnangamnak, luatnak kan hmuhnak ding caah cun Bawipa nangmah nih vailam cung ah maw Bawipa misual he Bawipa mi zeihmanh he zumtu he zumlotu he nangmah sermi minung vialte kan caah voikhat na za lakin luatnak ding ca Bawipa na thisen khan a thlet i na nunnak na pek cangmi a si. Maw Bawipa kan ram thlennak hi minung thisen le minung nunnak a si lai lo. Nangmah thisen le Bawipa nangmah nunnak kha kan ram luatnak le damnak a si ko. Hallelujah cucu na fapa Min Aung Hlaing thinlung zong a Bawipa rak i phuang selaw. Maw Bawipa sermi minung hna hawi le kom le u le nau rammi hna dawtnak thinlung he a lung a ṭhumi maw Bawipa ralkap vialte zong nih an thinlung an ṭhumi maw Bawipa kan ram nih luatnak a hmu cang i damnak a hmu cang i hnangamnak a hmu cang i Bawipa thinphang thlalau in minung mi zeizatdah an um Ngaihchia lungkuai minung zeizatdah nan um? Maw Bawipa khua le ram a um ngam lo i mi ram dang ah minung pa zeizatdah Bawipa an zam cang. Kan Pathian zan hmanh ah i ngam lo i ramlak le Bawipa thing lak ah Bawipa lungkua lak le thingkua lak ah a zammi minung tampi an um. Bawipa ngakchia zei thei lo rawlṭam in maw Bawipa din awk ngei lo in maw Bawipa Pazai le Bawipa an tuar nangmah nih kan ram hi Bawipa minung tuahsernak si loin nangmah tuahsernak ṭhawnnak thawngin luatnak hmu cang ko seh tiah na sinah thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si lo cu lawng si lo Bawipa thlarau saltangmi hna caah thla kan cam. AZPC Khrihfabu kan si ah tuzan na sal Bawipa na sin ah rami kan si ah a rak chuak kho lomi vialte kan u kan nau Bawipa Satan sal a tangmi ca zong ah thla kan cam. Ka pa luat an duh ko e. Ka pa Satan duhnak tuah kha kaltak an duh ko e. Zu le sa kaltak a duhmi an si ko maw Bawipa. Sihmanhsehlaw an kaltak kho lo zei ruangah anmah minung sinak in a si. Ka Pathian nangmah Thiang Thlarau ṭhawnnak kha an cungah tlung ko seh. Bawipa tuzan ah ra kho rih lomi vialte zumtu zong thaizan ah cun maw Bawipa na min in Hallelujah Hallelujah na tlang thiang an rat i an phak khawhnak ding caah thla kan cam. Hallelujah Hallelujah Bawipa na sunparnak lang ko seh. Na salpa zong damnak pe chinchin. Kan ca hermi ni bia kha rak thlah ṭhan ko. A murka leidang vialte nangmah kut cungah kan in chanh. A minung timtuahnak sasaw tiang si loin nangmah thiang thlarau umpi ṭhawnnak kha cungah tlung ko seh. Hallelujah. Tuzan ah na bia kan ngainak ding le na bia kan theihnak dingah ṭemṭawntu a simi vialte Satan rianṭuannak vialte Jesuh na min in tla dih ko seh. ta dih ko seh. Hallelujah. Oh Bawipa na bia thei kho loin na bia fian kho loin a kan ṭemṭawntu kan pong kan kam kan thil kan ri kan chaw kan va Bawipa nangmah nih kan lakpiak dih kan ṭhawlpiak dih kan teipiak dih. Hallelujah Bawipa kan lawng in kan kir ṭhan ding cu Bawipa ka ruat kho lo ka ruat kho lo zeingwan Bawipa dam kan herh Bawipa chungkhar a dam lomi kan tam tu pumpak a dam lomi kan tam tu kan Pathian biakinn ṭhaṭha na kan pek ko hmunhma ṭhaṭha na kan pek ko inn le lo ṭhaṭha na kan pek ko sihmanhsehlaw Bawipa Satan nih a ṭemṭawnmi kan tam tu zu le sa nih a ṭemṭawnmi chungkhar nu le va kan tam tuk Bawipa. Bawipa luatnak a neitu nangmah na si. Nangmah cu Bawipa mi zeihmanh kha thleidang loin luatnak mu na seh tiah vailam cung in na thisen na luanternak kha a si. Ka pa cun kan upa farul kan unau rual in tutan hi Bawipa na hmai ah 30 kum riat pa nih damnak a hmuh bantukin damnak kan hmuhnak cang ko seh. Luatnak kan hmuhnak cang ko seh. Lunglawm tein in kan ṭin caan si ko seh. Hallelujah kan lawm tuk hringhran. A tangmi kan chan kan nunnak, kan sining kan zeizong vialte, kan program vialte na sin a thla kan cam. Cu bia vialte cu min vialte lak min sung bik kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sin a thla kan cam ti Jehovah kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Kan thlacam kan let tu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tu ahcun kan thinlung innka kan zeizong vialte ong hna u selaw a ṭhat le a chiat kha si loin Bawipa nih zei bia dah a ka chimh hnga, zei bia dah a ka ruah hnga ti kha innka hmunhma pe cio hna u si ti kha kan sawm hna. A salpa lunglawmh zapei bengin kan dihlak kan sawm tuah lai. Hallelujah. Kan thangṭhat siseh. Bawipa nih thluachuahnak thar in pe ko hna seh. Hallelujah. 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 Amen. Kan Pathian a ṭha tuk. Bawipa nih tuzan zong a kan zaangfah i nundamnak a kan pek, biakinn thiang chungah a kan hruai. Harsatnak zeihmanh um lo tein kan Pathian kan sin a um i a ṭhatnak in a kan thuam caah kan Pathian thangṭha ko seh. Amen. Bawipa hi thangṭhat a phu i conglawmh a phu i i tangdor a hmai a phu hringhran mi si. Tunai ah Sepa Tluang nih thla cam tikah kan ram lei harsatnak kong a vun cam thluahmah a vun thanh thluahmah ah khan zei ko dik an lawh hnga ti kha ka ruat ve thluahmah i kan ram caan thlacam ka thiam tawn lo ve ka laklawh tuk e. Thlacam dan thiam lo tluk khin ka nunnak a um. Zei ruangah tiah cun kan miphun nih kan lung kan ṭhum lo tuk e. Pathian mithmai kan kawl lo tuk i khuaruahhar in Pathian mithmai kan kawl lo zeitin dah thla ka cam lai ti ka thei thiam bak lo. Pathian nih a ka hngalh. Bawipa hi a si lo ning ka chawnh lai i a duh fawn ṭung lai lo ka ka tha ba lai ti ka phang. Chin Khrihfa hna nih kan lung kan ṭhumh hlan lo cu kan tuar thluahmah ko lai. Ram thum zong ah sai lo, ram hnih zong ah sai lo, ram khat zong ah sai lo, kan zate in ṭhumh taktak in kan ṭhum i kan sual kan mer tak taktak hnu lawnglawng ah kan dam lai. Zei can dik kan panh lai, zei can dik kan kal lai, ruah lamang hin ngaihchia tuk seh. Ngaihchia tuk seh. A bikin biaknak rianṭuantu kan biapi tuk. Biaknak rianṭuantu kan biapi tuk. Tuzan zan hnihnak zong Bawipa nih a kan phakter ca kan Pathian thangṭha ko seh. A rak ra khomi hawidawt vialte Bawipa nih thluachuahnak thar in pe dih ko hna seh. Pathian a lawmhtertu na si kha i philh hlah ti theihter kan duh. Inn an chung in na um kho, nuam ten na um kho, na duh paoh na tuah kho na tein Pathian mithmai na kawl caah cungnung bik Pathian nih a lawmhmi cu a mithmai kawlmi kan si. Hallelujah! Bawipa ṭha tuk ee, Bawipa ṭha tuk. Bawipa nih a zaangfahnak zan khat hnu zan khat a kan pek lai. Na khingrit he rak ra, na duhmi thil paoh kha Bawipa sinah rak ratpi. Na rihnak paoh kan chan lai titu Jesuh sin ra. Hallelujah! Zeitimaw sawsawh an rak i pum hlah, ruahchannak he ra. Zeidik Bawipa nih a ka tuahpiak lai tiah ra. Na ruah ngam zat in pakhat hmanh an deuh lai lo. Hallelujah! A ruah belte i ruahchan lo kan um tikah Bawipa thil tuah kho lo. Zum hna usih, zumh timi trust, saihchiah hna usih kan Pathian he saihchiah awk aa tlak tuk. Bawipa Pathian kan zumhmi kan saihchiah ko lomi kan sunghnak a si. Hetset i sur hna usih law saihchiah hna usih. Tunai thla ka cam ah khan ka lungthin chung ummi cu siapa tluang kha thawng seh ti hi si. Hallelujah. Bawipa nih ṭhawnnak pe ko seh. A pek fawn lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih min ṭhawnnak a cung a tlung lai. Tlung hrimhrim. A biapi tukmi pe si. I ruahchan hna usih. Thong hnih le kum 20 le kum nga hnu ah zeidah naa ruahchan lai, zeidah na zuan hnawh lai? Zuan hnawh dingmi thil dang pakhat hmanh um lo. Jesuh Khrih la lawng si. Jesuh Khrih zuan hnawh hna usih law kan duhmi vialte ngei dih. Mizaw kan caah dawr a ngeitu Jesuh si. Van ah khin dawr a ngeih. Zeidah a ngeih? A ngeihmi hi a thar he second hand he ngeih dih. A tling cikcek. Amah khi ṭhu ko. Kannih nih duh herhmi kan nei i dawr dang panh hlah usih, Jesuh dawr panh hna usih. Free in pek a thiam kan Pathian thangṭha ko seh. A ser zong kan thiam lo na tein mechanic ṭha ṭha, dok ṭha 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 ngeih hna. A run thlah hna i va tuah u a ti ahcun ani dawr hngaktu nih thlah hna papoh ahcun a okay dih thla ong ka remh ni foi tuk inn ka remh ni foi tuk an thiam tuk a thiam mi an tam tuk Bawipa Bawipa nih thlah cang hna hnu ahcun Kannih nih cun kan hei dawr dingmi cu zumhnak in Jesuh Khrih kha seihchiah emem in kan pa kha a ngeitu si tuah khotu si kha cu lawnglawng cu seh. Amah belte dawr dawr tuahtu paoh nih khin a lakan thil pek an duh ve lo i tlawmpal te tel thil hal an hmang ve. A kan halmi te cu a tlawm te si lai. Kan pekmi cu man fawi te si lai ngan pia kan pek lai. Ngan pia kan pek lai. Tuzan ah Cathiang ka vun rel ta hmanh la maw a ngan pia kan pek lai cu. Johan a ngan 14. Johan a ngan 14. Hello. Johan a ngan 14 relnak 12 te hi ka rel ta hmanh lai maw? Hrinṭhanmi hna hawile hna Bawipa nih bia a kan kamhmi a sunglawi tuk. Zum lo in um hlah usih. Biatak kaan chimh hna, keimah ka zummi paoh nih cun ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh hna lai, zeicahtiah cun ka Pa sinah ka kal lai caah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia kan beuhmi si. Biatak kaan chimh hna, keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi Keimah ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh hna lai. Zeicahtiah cun ka Pa sinah ka kal lai caah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah kan zumh khawh i amah kan trust kan ceihchiah khawh si ahcun kanmah fimnak le kanmah thiamnak si loin Pathian nih a fale kan si ruang i a kan timhpiak ciami a thil ti khawhnak hna nih hin zulh dingmi Bawipa nih a kan tiammi si kan Pathian thangṭha ko seh. Amen. E, hi pawl hi cu ka lanh ta hna lai e. Zeicahtiah cun a laklawh deuh lai caah khan cawnnak bantuk si lai lo caah khan sermon zong ka kalpi chih lai caah khan ka zan zan i kan thawngṭha chimmi i a peh kha ka kalpi ta tuah lai maw? E zanzan ah khan thlarau kong kha thlarau in hrinṭhannak ule nau hna thlarau a co cangmi nan um lai. Thiang thlarau co cangmi nan um lai. Nan um hrimhrim. Cun a co cangmi zong nih ka co rua ti aa hngal lomi zong ṭhenkhat an um. Kan miphun cu cu bantuk ahcun kan dir lio si. Va kal e nang hi na hrin ṭhan cang ko hi tiah va chimh te hna hau mi an um cu. Macun a hrin ṭhan bak lomi hi ka hrin ṭhan bak tiah aa ruat ve mi an um hui cu. A poi ning hi cu khuaruahhar si. Mah kha anmah le ṭhutnak cio te khan chiah piak an hau. Hi ka deuh, hi ka deuh ti hi chiah kan hau cu. Ai ma ti chia kho ding ahcun na va i ti ve ti khan na ti men lai. Keimah lei kha si lo en ka ngaihmi hi ka fiang tuk cu. Ka chung i ummi nih a ka cawnpiak i zei bantuk dah thil a tuah ti hi ka fiang tuk cu. Cu fiannak cu mithiang Paul zong nih khan rak ngaih cu. Mithiang Paul cu Jesuh Khrih he aa ton dan kha Jesuh Khrih aw bak kha a theih Damaska ah khan. Ceu aa za rih lo i ceu in a tong i a tlu bak. Cu hnu ah cun Thiang Thlarau in a khatmi pa Ananias nih khan a lu cungah kut a chuan i a mit khua hmu lomi khua hmuhnak a co i cu lawng si loin Thiang Thlarau in khahnak ram a ra kan Pathian thangṭha ko seh. Thiang Thlarau in khah ti cu Pathian he ṭawṭol in nun i hrawm kha chim duhmi si. Pathian nih a uk dih tinak si. Pathian in a cuanh, Pathian in a ruah, Pathian in a tuaktan, Pathian in a um ti kha si. Cu bantuk Thiang Thlarau khahnak nih a chuahpimi cu vawlei nih a fian ti lomi fiannak si. Hallelujah. Zei ruangah Thiang Thlarau kan timi cu Pathian si. Kan miphun nih hin atu ahcun Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau ti cu kan ceih lengmang cang i a nuam ngai. Nuam phun in ceih ding ahcun a ṭha ko natein a sinak taktak kha ṭha tein vun langhter ṭhan ka duh. Nan thei ko kan thei ko mi cu zei si cun Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian an i tluk dih. Pathian sunpar ko seh. Naten aa tluk dih ko naten kan lungput ah kan holh nih rak tlinh lomi zong um ve ṭhiamṭhiam e. A tam deuh kan background ah kan kir ding si ahcun kan miphun kan background i kan kir ding si cun Pa Pathian, Fapa Jesuh, Thiang Thlarau ti lawng kan chim lamang. Pa Pathian, Fapa Jesuh Khrih, Thiang Thlarau ti lawng kan chim lengmang i Pathian sinak vun pe tuah hna ti cun Pa Pathian lawng kha Pathian kan pek i Fapa Jesuh Khrih cu a thlahmi si kan ti. Thiang Thlarau zong cu Fapa Jesuh Khrih nih a thlah chinmi si caah a thlahtu le thlahmi cu i tluk phung si lo tlawmpal te hmet deuh awk si ti lungput kan nei. Cucu a duh a nung lo tukmi si. Duh nung lo tukmi si. Pa Pathian ti ding si ko, Fapa Pathian ti ding si ko, Thiang Thlarau Pathian ti an zaten Pathian an si dih. Hallelujah. Bawipa sunpar ko seh. Cucaah cun Thiang Thlarau sullam kha fak deuh in kan vun i fian kha a herhnak te um e. Nikodemu le Jesuh Khrih ni ton tikah ti le thlarau ah na hrin ṭhan lo si ahcun vancung pennak he na hmu lai lo. Vawlei ah zei bantuk thil cang vai hmanh Pathian nih thil aan tuahpiak lo cun na hmu kho lai lo. Na hmu kho lai lo, na fiang kho lai lo. Cun a hnu deuh ah khan a vun chawnh ṭhan i ti le thlarau ah na hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak ah cun na lut kho lai lo ti ṭhan. Na lut kho lai lo. Hi vawlei na nun chungah hin mi nih an comi Pathian pennak thlarau tinconak hmanh kha a hmuh zong na hmu kho lai lo eh. Zeitluk i an chungah a cawlcangh zong ah khan zei he si na ti lai i a cuanh zan zong palawng hmuh in na hmuh lai. Pathian thlarau nih na mit aan hon lo ahcun nangmah nih na ngaih ve lo ahcun cu hnu ah Pathian pennak i va luh van va kai te ding hui hna cu mang bantuk an na ruah lai. Na mang sawhsawh bantuk a si taktak ma si taktak lo hell hrimhrim i ṭih taktak nak na nei lai lo e van i ngaih taktak nak zong na ngei lai lo e a kai dingmi hi mah na taksa hi si ruat hna na ruah tawn lai. Na fiang lo tuk lai damh patham pin na kal lai. Cucu nihin kan Chin miphun Khrihfa zakhat ah 80 kan si rih. Zeitindah percentage cu ma cun na chim ngam nan ka ti lai. Mithiang Paul nih thil a fian bantuk hin khuat cun fiannak hi ka ngei. Bawipa sunpar ko seh. Ka ngei tuk. Khuama chel ahcun Bawipa nih a thlarau in a ka khahter kan Pathian thangṭha ko seh. Ka khat zungzal ka ti lo. Cu caan ahcun fiang em em in keimah le ka miphun te hi cu hmuh khawhnak nawl a ka pek. A thleidan thiamnak zong fek tuk in a ka pek. Zeicah cu Pathian cu ka chung a luh caah a si. Hallelujah. Ka chung a luh lawng si loin ka nunnak kha a vun uk dih tikah cun a neihmi kha a ka hrawm caah a Thiang Thlarau thil ti khawhnak ṭhawnnak cu hmuh fian emem nak a santlai tuk. Cucaah cun Pathian pennak cu kan chungah lut awk a si i mah a lutmi zong cu kan hngalthiam lai lo, kan hmu thiam lai lo. Van khi ka kal taktak lai i ka va lut te lai ti zong khi naa ruah fawn lai lo. Cucun tuzan i kai rami vialte hna u le nau hna kan ngeih cang a si cun lawmhpi ko usih ka chimmi hi. Thiang Thlarau cu na ngeih cang a si cun i lawm ko. A caah kan Bawipa Jesuh Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak le a tilti khawhnak kong a ṭhalei ka chim ahcun na ngeihmi cu na lawmhpi lai tiah ka zumh. Nuam em em in na ngeihpi lai, na boring lai lo tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw a ngei rih lomi an um ahcun an ca cun hlawk tuk dingmi si. Siaherhnak tampi he thlacam par ko seh. Amen. Cucaah cun cu Pathian thiang thlarau thlarau lei thi i vei cawnnak i ka chiahmi sa khan zan zan i kan cawnmi tete ah khan ka kal ta lai e. Thil duhmi ka neihmi um. Uh, thlarau lei Pathian Pathian thil ti khawhnak thlarau lei thil kha hi cu kaltak thluahmah lai mu. Chikkhat ten hrinṭhannak kong he aa pehtlaimi nangmah na nun na vun i tah khawh ve nak hnga ding caah Bible ca ka rel ta tuah lai. Ezekiel a ngan 36 Biakam thar lawng ah hin pianthar dingah kan ruah e. Biakam thar lawng lawng hin pianthar dan um rua hrinṭhan pianthar ka ti ti lo hrinṭhan. Zeicah cun pianthar kong chim kha phundang pi khi a holh khi a lo e. Ezekiel a ngan pa 36 relnak pa 25 chungah hin ti le thlarau in Jesuh Khrih nih a thiang thlarau thawng in hrinṭhannak ding caah mi vialte ca i khua a rak khan dingmi le thil a canter dingmi khi Ezekiel a ngan 36 ah kan Bawipa Pathian nih Israel hna nunthar tiah a rak chim cang e. Cu nunthar timi kong he pehtlai in a theipar a um khawhnak hnga ding ca i a fian khawhnak hnga ding caah mah Bible ca te ka rel ta lai e. Cu hnu ah cun na nunnak kha na rak i check ve te lai tiah khan sawm kan duh. A hme pa 25 in ka rel lai. Nan cungah ti thiang kan theh hna lai e. Nannih aan thurhnawmtertu hna thil vialte kan kan thianh hna lai. Hren ṭhan he thiannak a si kan Pathian thangṭha ko seh. Kan dam ahcun thangzan ah na thian hrimhrim awk si timi hi kan chim te lai. A her si ahcun aa thlen le thlen thlen lo le Lai Khrihfa kan thian lo ning he khuaruahhar si maw? Ka hrin ṭhan ti thian lo khawh ah kan ruah. A ngah lo ti hi kan hngal lo. Hrin ṭhan i aa ruatmi hna, Thiang Thlarau a co i aa ruatmi hna, cu kong ah nehnak na ngaih sual cun ralring tein na, na thinlung le na thlarau kha rak ruat ṭhan te ding kan sawm. Nan cungah ti thiang kan theh hna lai i nan thurhnawm an thurhnawmtertu hna thil vialte khan kan thianh hna lai. Nan siasal biak thurhnawmnak vialte khan kan thianh dih hna lai kha lung bantuk in lungthin thar kan pek hna lai lungthin thar. Nu nih a kan pawi lio i kan rak i chuahpimi a uktu khuachia he aa telmi lungthin kha a duh lo kan Pathian nih. Cu lungthin cu si loin lungthin thar a tharmi kan pek hna lai te. A tharmi lungthin thar kan pek hna lai. Thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Hallelujah. Thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi ka pe tuah lai. Khuachia nih a ngeihmi nan lung kha lung kha khuachia nih a ngei khuachia nih a hrawmhmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantuk a nemmi Jesuh lawnglawng nih a ngeihmi thinlung a nemmi kha kan pek hna lai. Mah cu hnu cun ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai. Minung thlarau si lo, khuachia thlarau si lo, vancungmi thlarau si lo, amah Pathian thlarau kha nan chungah ka khumh lai ti kan Pathian thangṭha ko seh. Mm. Nan chungah ka khumh lai ka thlarau. I ka nawlbia he i tlak in kan nunter hna lai zoh tu. Khrihfa ka si cang ka hrin ṭhan cang te e. Pathian nawl bel loin nun hi a ngah rua tiah kan ruah. A ngah lo. Zia kan nung tawn ko i tiah biahalnak na nei tu khan rak hal rih ko pawi lo kan phisin te lai. Khua chel te i kan tlinh lomi thil kong kha ruat hlah. Pathian nawlbia lo in nun khawh lo ding in Bawipa nih a ser kan Pathian thangṭha ko seh. Kan khamhnak phung hi a te tuai lo ti hi ruat hna usih. Cu ruangah co zong a har tuk. Hrin ṭhan hi a fawi te lo ti hngal hna usih. Thil fawi tuk a si nain thil har tuk a si ti hi langhter chih ka duh. A dirhmun taktak na phak lo cu fawi tuk an ruah sual lai. Ka nawlbia hi i tlak in ka nunter hna ka umter hna lai i ka phunglam zulh in an nung lai. Ka phunglam timi cu Bible bia ning bak in an nung lai ti kha si. He Bible ca Genesis in Biathlam tiang a sining te hin mah leng men ah khin aa thupmi um ahcun cuti ning cun an nung chih rih lai. An nung lai te. Nan pupa hna ka pekmi hna ram chungah khan nan um lai e nannih cu ka mi ah nan i cang lai e kei cu nan Pathian ka si lai. A hlan ah khan nan Pathian ka si lai ti lo. Ka mi nan si lai ti zong ti duh lo. Tuah ta hnu ah nan pa ka si lai ti tu Pathian si. Hallelujah. Thlen cikcek hnu lawlawng kan Pathian. Mihrin ṭhan lo nih cun kan Pathian he ka pa daddy kan ti kho lo. Father kan ti khawh. Dad kan ti kho lo. Abba father kan ti kho lo. Ti khawhnak thazaang kan nei lo. U panga ka ngeih e, pali ka ngeih hna e, pa. Fa neih cio e, fa ka neih ve hna e. Mah ka upa le pawl i an fale nih khan kei cu daddy in ka ti kho lo. An ka ti kho lo. Thisen in unau si hmanh selaw ka pa te an ti lai. Ka pa an ka ti khawh na tein Mirang nih mah hringtu kherkher lawng an auhnak hna daddy an kan timi te khe an ka ti kho lo. Amah a hringtu lawng lawng daddy an ti khawh. Abba Father timi te khi Mathai zong eh, sorry Rome zong a um i Galati zong a um mi khi kan nih Lai holh ah kan cun a piah lem lo le mu. Ka pa ka pa te Rome ngan pariat am hel heruk Galati chung zongah. Cucaah cun kan Pathian nih hin a cung i a chimmi a nawlbia hi i tlak in nun ta i cun a phunglam sul in nun awk ding caah kan sining ṭhing kha thlen ta i sining thar i thlen cikcek hnu lawngah na pa ka si lai e, na daddy ka si lai e, nangmah cu ka kit na si lai ti tu si kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun biaknak phung in na kal in a fel ruangah kan na Pathian kan na pa Pathian kan biak cuahmah na pa si ve rih lo. Biaknak phung in na kal ko si ahcun na si rih lo ti kha theihter kan duh ṭhan. Hihi kan i palh tuk. Kan miphun cheu thum cheu hnih nih kan i palh. Cucaah cun mah chungah cun kan tan lo ding khi a hmasa bik ah Bawipa nih duhmi si. Kal rih lai. An thurhnawmtertu hna thil vialte khan kan kan khamh hna lai i fangvei cu ka kawh lai i tampi ka vuiter lai. Cun nan cungah mangṭam ka tlunter lai lo, aa dawh khawh ning he. Nan pa ka si lai, ka fale nan si lai. Zeitik hmanh ah nan thilri nan nan zuat nan saṭil arva fongvei ti lai holh a ti cu mu. Rel u ṭha tein zoh u law Deuteronomy a ngan 30 a hme pahra pakua hrawnghrang kha zoh u law mah hen a kal ṭimi si e. Zeitindah kan tuah hna le nan zuat saṭil siseh, nan dum nan hau siseh, nan cin nan thlai siseh, nan tefa siseh, nan ngandamnak vialte hna zong he tlakchiatnak puicimhnak rawhralnak chungin ka khamh dih hna lai e, kan ṭhanchoter hna lai ti si kan Pathian thangṭha ko seh. Christian a tlachia kho lo. Pathian fale zei ruangah dah Chinmi ma ti kan um lamang ti na ruat bal maw? Khrihfa Khrihfa kan i ti lio ah hin kanmah le kanmah hi Bible in thlalang kan i zoh lo caah si. Kan pa nih mah thil hi aa tinh lomi si. Kan umtu mi ram i kan pem dihnak, kan khua le kan ram i kan um khawh lonak, kan zam lamangnak, mi nih serset kan si lamang ma a zeihmanh a thluachuah kan co lonak he ruang a nei. Ruang a nei. Kan biakinn ṭhat ruang le kan style a hmaan ruang a si lai lo. Ka fatak kan si tikah aa thleng te lai kan Pathian thangṭha ko seh. Hallelujah. A biapi tukmi si. Cucaah cun i tharchuah ding hi kan herh tuk kan miphun nih mu. Cun thingkung kha tampi in ka tlaiter hna lai i vawlei kha rawl tampi ka vuiter hna lai i mangṭam nih ningzahnak a chuahtermi kha miphun hna lak in nan ing ti lai lo, nan ing ti lai lo, nan ing ti lai lo. Khrihfa si ve lengmang i mah ram zong ei awk zong um bel lo, din awk zong um bel lo. Kum 100 kan kal ti thul, kum 100 le kum 30 kan kal ti thul. Lih le hrokhrol lawng te i bet chin lengmang, ṭah awk lawng te i bet chin lengmang. Ruat tu, ruat ti hna usih ti hi a biapi tu. Nangmah le keimah ah biapi hmasa. Cun a kal te lai. A bet ri. Khrihfa, Pathian fa taktak kan si. Nan ziaza ṭhalo le nan tuahsernak ṭhalo kha nan von i hngal ṭhan lai i nan ṭhatlonak le fihnung nan sinak ruang khan nan mi kha si lo nanmah le nanmah nan i fih lai ti cu ta. Chin Khrihfa kanmah le kanmah aa fih balmi kan um hnga maw? Dirhmun hi ka celh ti lo e, ka zia ka celh lo e, ka umtu hi ka hua tuk e, ka celh lo e, ka hua tuk e, ka zia hi ka celh lo e, ka sining hi ka hua tuk e, a timi pakhat tal kan um maw? Ruah awk a um, Pathian fa nih cun mei a co dingmi si. A nunnak a ra dingmi si. Hallelujah! Kan Pathian sunpar ko seh. Biak awk aa tlak, thangṭhat awk aa tlak, pek awk aa tlakmi sunparnak pek ding hi kan pe maw? Siseh timi kan si maw ti hi ruah ṭhan a hau. Nan hrin ṭhannak he ruat ṭhan hna si maw? Thaizing kan kal dingmi mi hrin ṭhan i thleng hna si kan channel i thleng seh. Nangmah ten thlen ding ka ti lo, a thleng tu nih thlen lai. Hallelujah. Kanmah ten thlen kan i tim tuk i ningzak kan si. Hmuh fiannak he cun mi hmai khah ding zong kan um lo. An hmai ka khah lomi hna an tam tuk. Mithiang Paul cu aa fiang tuk cu. Efesa khuapi chungah khan a kal le voihnihnak a kal ahcun anmah tein an i ruahnak cun apostle believer hmanh apostle kan si an ti 12 an nupi le an fale cun tam ngai lai. Cu hna cu lal ngai le nuam ngai in Christian ṭha tak an i ruat e. Cucu mithiang Paul thiang thlarau na khat e Pathian bia ning in a kalmi pa nih cun a mit auter a si e a thinlung vialte auter a si mi cu a zoh hna e something missing zeidik a bau ti a hngal cu. Lamkaltu an 19 a hme pakhat pahnih pathum pali panga paruk pakua tiang na rel cun na hmuh lai. Ka u le ka nau hna, Bawipa Jesuh nan rak zumh ah khan zeitin Thiang Thlarau nan co maw? Thiang Thlarau Pathian kha nan chung a lut maw? Amah cun nun nan i hrawm maw? Na zumh sawsawhnak kha ma si zeidah si vun chim ta tuah ti ai zeidah na chim an ti cu. Ho nih apostle ah aa ruatmi nih apostle timi cu special Jesuh lawnglawng ka zulh cang lai keimah duh ning kum ka ti ti lai lo ti kha so. Lamkaltu palei nih kha apostle an si. Paul zong a si chih. Kan miphun ah apostle vun ti awk ngaingai cu an um rih lai lo te ka zumh i Pathian nih ti te ko hna seh kan nih chim hau lo. Mizoram ah cun pakhat nih amah ten aa ti. Aa tika cun homan an uar lo tuk. Naite a thi. Apostle Lal Cung Nung ah amah lawng nih mission a thlahmi hi 300 leng an si. Laimi nih kan thlahmi zat thlah lai cu amah lawng nih. Delhi kan um lio ah thawrchim kan an sawm i a rak ra i Laimi zapi ten a sinah kan i pum dih a tar cang. Mah i thonghnih le pa nga hrawng si rua te ka ruah kha kha lio kha. Cu lio ah cun thawngṭha chim hram aa thawk i ka philh khawh lomi cu a vung dir i onwar ngai hin kan unau khuachak mi hna caah kum 19 thla ka cam cang hnu ah an sinah tu hi thawngṭha chimnak nawl Pathian nih a ka pek te a mitthli tla. Kum 19 thla kan campiak. Apostle Lal Cung Nung. Amah ten apostle ka si ah ti i Mizoram cu Christian an sang tuk i annih cu thlarau le biatak in Pathian biaknak an pemh ca khan zohchunh awk an tlak i mah hna lak men ahcun amah tein apostle aa ti ngammi si doctor si. A pawngkam minung nih zei dah si hlei an ti. Sinatein a kal deuhdeuh, a kal deuhdeuh, a kal deuhdeuh i a testimony an hmuh deuhdeuh ahcun an zapi ten Mizo arfi an ti ṭhan. Cu bantukin anmah ten apostle aa timi hna cu mithiang Paul nih zoh hna i nan rak zum ah khan Thiang Thlarau Pathian cu nan chung a lut maw, nan co maw, nan hmu maw, Lai holh ah nan hmu maw ti mah khi hmuh khi co ti khi sin receive a ti duhmi si nan chung a lut maw ti duhnak kha si. Za ma cu zei si Thiang Thlarau cu zei si zei si an ti cu an ti makha kha khuachel cun ka ruat tawn kan miphun lak ah hin. Ma cu kong cu kan chim hna lai tute. Thiang Thlarau kong cu kan chim hna lai. Thluak in fian ci si lo ti kha Nikodemu zong nih thluak in fiang kho lo. Jesuh nih zeiti Nikodemu nannih cu damh patham in nan kal le kei cu ka hmuhmi le ka theihmi kha tehte ka khaan a ti Jesuh nih. Zeidah hmuh? Jesuh nih zeidah hmuh? Zeidah theih? Jesuh Khrih cu van neitu si, van thil khi a theih cu. Vawlei neitu si ṭhiamṭhiam, vawlei zong khi a hngalh cu. Hell sertu si, van sertu si, na kal te lai ti khi a hngalh cu. Ka umnak ka pennak ah hin na ra te lai e, na taksa pi hi a kal lai lo e, na thlarau si te lai e, nang na ca cun thlitu bantuk si e, a taktak a si capo ka chim lo, ka theih i ka tuah i ka ruah dih cicek mi dawk kan chim cu a zumhna har tuk a ti cu. Kan nih hin thluak in kan hei phak khawh lo cu a har tuk a lak lo tuk kan hei ti ve thul cu. Ti thul hlah usih. Jesuh nih biatak ten biatak ten a ti lengmang. Kan tar cang lai he. Kan khamhmul i chan chan phan di cang he Lai Khrihfa he. Unau hna, cu ahcun zeidah si Thiang Thlarau cu an ti caah khan aw zei tipil dak nan nan in ti ahcun Johan tipilnak pei kan rak in cu an ti. Eze Johan tipil innak cu lungthlen hmelchunhnak a si ti. Kannih kan Chin Chin Khrihfa tampi cu nihin cu nan a lung aa thlengmi kan si. Nan lung i thleng lo van ah nan kai lai ti um bal lo. Ti le thlarau a hrin ṭhan lo van ah na kai lai ti si kan Pathian thangṭha ko seh. Hallelujah. Van phan lo dukdak hin Christian si hna hlah seh. A biapi tuk. Van phan lo dukdak hin Pathian rian ṭuan hna hlah seh. Kan ṭuan kho lai lo. Kan ṭuan khawh rua kan ti kan hrawh chin lamang he. Cucaah khakha cu lungthlen hmelchunhnak pe lungthlen timi cu u le nau hna hitihin si a um tu ning cu lungthlen le thiang thlarau co taktak ti cu aa naih tuk na an i hlat tuk. Aa naih tuk na ten aa hlat tuk ruat than rin hau si maw? Aa hlat tuk na ten aa naih tuk mi si. Lungthlen timi cu phe aa kah lamang mi phe kah tha ti lo ka ngol lai ti lungthlen ke su. Lih a chim lamang mi aa dawh ti lo mi lai upa pi lih vun chim tuk hi cu ṭha ti lo ka sum pah ve cang lai ti khi a si cu. Biaknak kalnak caang a thei lo e crusade tuah zong e rian ka ṭuan ko lai ti e tlangul pi um lengmang mi kha atu cu aa dawh lo mi zong zoh chia tuk e ka fale zong an ningzak ve ka pum ve deuh cang lai ti phun khi lungthlen si cu. Hrin ṭhan a si lo. Kan hnu le pakhat pa khua pakhat ah crusade kan tuah kan kal e pianthar a duh tuk, hrin ṭhan a duh tuk, hrin ṭhan mi si duh tuk. Thi lo na thlarau zeitindah si lai ka ti. Ah van a kai tuk lai, van a kai tuk lai. Zeitin ka hrin ṭhan cu na hrin ṭhannak vun ka chim tuah ka ti dok. Na hrin ṭhan taktak maw ti hrin ṭhan taktak. Na hrin ṭhan taktak maw hrin ṭhan taktak. Thi lo na thlarau van kai le ma kai bak ko lai. Na hrin ṭhan taktak maw hrin ṭhan taktak. Vun ka chim tuah zeitin na hrin ṭhan ning si ti. Ka hawi le hlan vun sak i an pei te hna bak an vun bengh thluah bai. Hitin vun ti bak hin maw ka hngar tuk cang hna. Natein keimah cu ka ti lo natein ka piang thar hei ti cu. A chim duhmi cu vun ti ve a duh tukmi kha si. Ka hngar tuk cang hna i ka piang thar ti khi si cu. Cutin Jesuh nih nan hngar tuk ah nan piang thar van ah nan kai ti salo kan i lawmh lai ning he. Aa biatak cu. Aa biatak cu. Fanei ci a si cu. Unaupa, mah hi cu uite zong nih neih ko hen cu. Zawhte zong nih neih ko hen cu. Na zuatmi chizawh hmanh nih khan thil sual tuah cu duh ve ti lo cu. Na um lo kar ah na, na chantling rak khek dih seh rak ra ṭin law aa phuhrung lai thi dengmang lai. Nang fa pahnih pathum pi na nei cang i thil sual tuah cu na duh ve ti lai e minung ko tho te tho ve mi nih cu mah tel cu kan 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 ṭhinh ve lai hen ta kan lung cu aa thleng ve lai hen ta. Laimi nih hrinṭhan kan tah ning sual hi ka tuah duh ti lo ka piang thar. Kan ral a ṭhat ve ning matin man kan cawnpiak tawn hnga ti hi ruah awk um cu. Ti hna hlah usih. Lungthlen kha hrinṭhan a si lo. Na lung aa thlen vial kha hrinṭhan si lo. Hrinṭhan timi tahfung cu Bible ca tampi chia cu. Palh sual hna hlah seh ti cu. Nangmah nih naa ti ko zongah a hngalmi nih cu a si deuh lo nin ti ahcun na thin hung lai ci. A poi lo, nangmah ṭhatnak ding caah a si, keimah ṭhatnak ding caah a si. Cucaah mithiang Paul nih A vun zoh hna i ee nan lung aa thleng si kho rih lo a ti. Zeidah kan tuah kun lai ti. An lu cungah kut a chuan piak hna e Thiang Thlarau an cung a tlung e a tlung a ti duhmi cu Thiang Thlarau an chungah a lut e cu Thiang Thlarau an chung a lutmi nih cun an thil ṭhing a thlen piak hna e mithar ah nih chuah e holh phun dang in an holh kan Pathian thangṭha ko seh. A holh phun dang holh thei lo kha uar si loin an i thleng ti langhnak ding caah a cangmi si. Hallelujah. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cu thlen cu kan uar em em i chungah lut loin holh thei lo lei in lak i fawi te cu. Cu zong cu mah le mah i thlen si i Pathian zei rel lo pakhat a si ve. A tam tuk. Ti duh hna hlah usih. A chuah ahcun chim men a si. Bawipa cu Pathian a si kan Pathian thangṭha ko seh. A biapi tuk. Ṭih taktak usih kan Pathian he. Kei zong holh thei lo ka nei lo e. Zei ruangah dah Bawipa holh thei lo hi ka neih khawh lo. Ka lungthin ma khong tuk. Thla ka cam holh thei lo Bible ca ka rel tikah atun holh thei lo kong ṭha tein study ka tuah i ka chiah. A sullam ṭha tein ka theih cang. Zeicah ka ngaih cang caah ka ngaih hlan ahcun ka lung a mit. Thla ka cam, thla ka cam tawn a ka pek lo caah voikhat cu ka ing a puang nawn i Pathian sinah khan ka mitthli tla. Bawipa, mah thil te hi zia na ka senh ve lo, ngaih ve awk ah kaa tlak lo maw? A zei a si hmanh ah vun ngaih ve awk ah kaa tlak lo maw tiah ka ngaihchia i ka ṭap bel. A ka pek i zeipi ka si phah lo. Natein zeipi ka si phah lo ka ti duhnak cu thil ti khawhnak rumropi ah khin kan va hman lai tinak khi si lo. Kanmah ca hlawknak cu tampi um kan Pathian sunpar ko seh. Amen. Mah kong cu pilpit in ka chim i kan nu pakhat nih a ka zuan hnawh i pumh dih cangka ten ra tuah ra tuah inn ah ra tuah a ka ti zei ah nangmah bantuk e holh theih lo neih lo hi a phung zong si ti lo a zoh zong chia thla kan cam piak lai a ka ti ka lawm tuk ka lawm tuk ka duh tuk mi si caah khan e ka ti ka choi an coka a ka luhter e thu a ka ti e ka ti ka thu na khuk bil te e thla cam lai i na ta si lai he a vun ka ti thla ka cam piak ka hmur a phek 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 a be hol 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 a ka ti ka hol kho lo cu zeitindah cuti men cun ka holh khawh lai thlarau laksawng pei si tiang thlarau nih pei rian tuan dingmi si cu thiang thlarau nih pei keimah a ka thlen i thil a canter dingmi si cu ka holh nik i ka duh tuk ca kan vun holh hram hram hi ka tim na tein ka chia le tha thleidannak na hin na palh lai a ka ti than lengmang ka chia le tha thleidannak nih na palh lai a ka ti than lengmang te ka holh duh lo e holh hen holh hel tin vui fan vui tam nawn cu vun ka ti ko ka duh tuk ve ka hnek nik lengmang kan i hnek kho lo a hmai ka khah lo si Pathian ka ṭih si laklawh takin ka um A donghnak ah zei ka ti nan thei ma? Na lung a khong tuk na ngei bel lai lo ka ti. Ka lung khon si lo ti hi chimh ka duh tuk na tein a Pathian ka ṭih ruang tu rak si. Cucu Bawipa na ka hngalh piak e, a cik pak in na ka pek e tu ahcun ti tak zetin van hla tiang in Bawipa na ka pek kan Pathian thangṭha ko seh. Van hla thiang ka chung i a chuah i lamnak ding ca hla ka sak ding a si ahcun Bawipa nih a ka turh cang si cun ṭhut awk a ṭha lo. Bawipa nih thluachuahnak a kalter kan Pathian thangṭha ko seh. A luatmi an um hrimhrim. Naten keimah duh paoh in ka sa ve hai lo. Hawi ka tluk ve hui lo i bai hat phun ka nei hui ti lo. Cucu ka poinak si keimah poinak si. Ka chim duhmi cu thlarau laksawng kha a nep zong an nihnak ah ka chim nemam lo a taktak si. Bawipa nak hngalh. Zeidah ka chim duh? An lu cungah kut a chuan nai thiang thlarau an chungah lut i mithar an i cang. An i thleng. An i thlen ahcun zei si an chung i a lutmi nih khan nifatin zan fatin an tik caan cu vialte an channel vialte cu thil thar ah can channel thar ah can cang. Channel thar ah a cang dih. Cu channel thar ah aa cangmi cu Jesuh nih tunai Bible ca ka relmi kha a ka zummi cu tiah ti ka thlarau a chung a lutmi cu ti he aa khat. A ka trust mi cu a ka seihchiahmi cu ka fa a simi cu keimah an ka zumh caah nihin i Jesuh Khrih nih ka nun lio i ka tuahmi thil bantuk he an run tuah kho lai anak tam hmanh an tuah lai ti kan Pathian thangṭha ko seh. Cucu Jesuh nih aa tinhmi si. Kan fel ruang ah si lai lo i amah Jesuh nih vawlei teinak kha pek a kan duh caah a si. A tei cang caah kan nun in thil thar tuah dingmi kha si. Ula nau na na hrin ṭhan si cun zeidik na tei lai? Zeidik na tei lai? Ka hrin ṭhan ti i sahdah hei ti hrawnghrang a duh fah hak ko te hna tei lo hi phung si lo. A si kho lo. Zarhpin zarhteni hi cu kei ka ta si lo, zarhpini chun te hi ka ta si ti zong hi a phung si lo. Hawi pumh i pumh lo khawh te hna hi a ṭha lo. Tei lo tuk he aa khat. Natein zarhpini te i kan i pumhmi zong santlai ko mu, pum ko u. Pum ko hna cu pumh lo em em nak cu a hlawk deuh tuk. Zarh a tam deuh cu zarhpini Khrihfa dawh kan si hi. Mah hmanh cun nazi pahnih chung kan celh lo. A tawi lei paoh hi a thiam kan ti. Tin zok zok paoh hi hlawhtlin a kan i ruah. Mihrin than nih a ti khawhmi cu ka khuaruahhar tuk. Thil nep te tahnak ah cun a fawi tuk. Zei ruang ah dah a Pathian he umṭi nuam an ti khawh lo? Zei ruang ah dah a Pathian he cawlcangh ṭi a hlawk a theih lo? A chungah channel dang um si ko lo ma? Ruah awk um tuk, ruah awk um tuk. Zei Laimi nih cun program kan uar. Atu cun tuzan kan i pumhnak hi program hi biapi lo. Hodah biapi? Thiang Thlarau Pathian kan Pathian thangṭha ko seh. E ka lung a chuak, ka lung a chuak, sorry Bawipa na ka ngaithiam seh. Tuan deuh ah khan saya tluang nih keimah lo a ka sawm. Thiang Thlarau conglawmhnak ah sawmnak kan pei beng tan hau seh. Hallelujah! Hallelujah! Thiang Thlarau Bawipa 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 sawm zungzal hna seh. Keimah ka biapi lo. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Amen. Bawipa biapi, Bawipa biapi zungzal. Kan biaknak phung paohpaoh ah hin Thiang Thlarau Bawipa na ruah tikah mu thlitu a si lo ti hi thei ṭhan hna usih. Mati ka ti ti kan siatlawng kong ka chimmi si lo. Ka lungthin ah khan pakhatnak pek ka duh bia si. Amah lawnglawng nih pakhatnak a co awk si. Cucaah cun mit in na hmu kho lo, na hringnun mit atu na nun lio i na mit hen Pathian cu thlarau si caah hmuh awk a ṭha lo. Natin na hmuh lo zongah kan sinah hin ṭha tein um ti hi hngalhter kan duh. Kan Pathian thangṭha ko seh. Mah Thiang Thlarau hi tuanbia si lo e, ca sawsawh si lo e, ceih sawsawh mi saihkuyin mu imagination sawsawh si lo. Zeidah si a taktak nangmah le keimah bantuk in ruahnak, tuaktannak, thinhun, ngaihchiat, lawmh, thatlun tlun lo ingpuan ngeih a phunphun a nei dihmi Pathian si caah khan kan i biatak tuk i amah cu kan upat tuk ding si. Cu Thiang Thlarau na ngeihmi cu na duh paoh in nangmah nih na mer lengmang na duh paoh in na tuah khawh lengmang mi ci si lo ti kha na hngalhthiam awk si. An ngei taktak mi nih cun cu kong cu kan ruah awk a si. Meeting nan tuah lai i na ngaih lem lo cun Bawipa cu na tuak bak lai lo. A remcang na ti papoh ahcun nangmah kha bawi bik na si zungzal ko lai. Natein na chungah Pathian cu a um taktak si ahcun Bawipa lungtlin lo ahcun ka lo lai ti na hngalh lai caah Bawipa na duh ning siseh na ti ṭhan lai. Cu bantuk hmun ahcun Pathian thluachuahnak cu a luang kan Pathian thangṭha ko seh. Amen. Cucaah cun tahnak fung tampi in ka tah i kan Chinmi Khrihfa nih biachahnak kan neihmi le thil kan tuahmi to zoh lengmang tikah hin hrinṭhannak aa tel lomi thil tuahnak hi a tam tuk tikah kan theipar an lung a mit. I tharchuah hna usih, kan Pathian sunpar ko seh. Ṭhangthar hna i tharchuah hna usih law, i check hna usih law, teitu si law law in kan Pathian hi zul hna usih. Cucu tutan ah hin duh thusam a si. Mah kan Bible ca ka vun rel mi te kha cucaah te thingkung kha thei tampi ka tlaiter hna lai i vawlei kha rawl tampi ka vuiter hna lai i mangṭam nih ningzahnak a chuahtermi kha miphun hna lakah nan ing ti lai lo. Nan ziaza ṭhalo le nan tuahsernak a ṭha lomi kha nan i hngal ṭhan lai i nan ṭhatlonak le fihnung nan sinak ruangah khan nanmah le nanmah nan i fih lai. Kanmah le kanmah kan hei i duh tuk ning he. Mah le mah i fih cu phung bal lo cu. Thangzan kip zan lei ah si khawh cun mah vailam i put timi kan ceih ṭhan te hna lai. Cu tikah cun mah le mah i fih timi cu na theih te lai. Jesuh hnuzulh hi zeitindah si timi kan hngalh hna lai. Lungsau ten ngai seh. Bawipa nih a caan chuah ahcun luatnak zong a kan pek lai caah kan Pathian thangṭha ko seh. Hiti lua lai i kan um pah hin nan rak luat pah lamang cang lai. Zei ruangah te cun ka hngalhmi um. Lung bantuk a hakmi thinlung. Zanzan i ka subject ah khan ka kir ṭhan cang lai. E, hrinṭhannak kong hi a nep lo ti hi langhter ka duhmi si. Ta te ka vun zoh ta le maw zaangfah ten. Nga ma? Okay. Ka le tu hi. Okay. Nga la. Okay. Lung bantuk a hakmi thinlung kha kan ṭhil piak hna lai. Tisa bantuk a nemmi thinlung te kha kan pek hna lai. Nan thlarau ṭhutdan ah khan keimah ka ṭhu lai i khuachia kha kan hlonh piak hna lai. Kan i chuahpimi khuachia te kha Jesuh nih hlonh lai. Khuachia channel a chuahter lamang tu zer le tian le a phun phun mah ṭang ka huihnak pawl papoh kha Pathian ṭih lonak phun te ummi tete kha ka hlonh lai i nan cungah ka ṭhu lai i ka thlarau thar ka kan pek hna lai i cun nan pa ka si lai. Cun kan pa si ahcun thluachuah phun phun laksawng aya temple ah kan canter lai i mah temple hna hi zawt le fah te hna zong hin mu le nau hna tlawmpal te kan lungthin ah Pathian vun ruat ṭhan hna usila kan tlak inn hi hi sakmi bantuk inn si cu a chungah minung kan um bantuk hin kan chungah Pathian le kan thlarau an um cu mah nih cun an ngaih tikah khan tlak vanpang khi bauh sehlaw van thlalang awng khi rawk sehlaw kuai sehlaw a inn nih khan ka kuai hi ka kuai hi a ti bal lai lo cu a chung i ummi nih khan dawk a kuai hi a kuai hi ti lai cu inn nih khan ka thleng ka thleng a ti lai lo cu a chung ummi nih khan dawk a thlen hau thlen hau ti lai cu dawr a kawl lai cu khuika dawr ah kal lai va ne dawr tha takmi shopping center mall tha takmi ah khan Jesuh rak ṭhu lai cu mah ka cun hika i Thiang Thlarau nih khan Jesuh dawr ah khan hei kalpi lai cu Trinity sullam hna khuaruahhar si um ko seh ka cu hika i na chung i a lutmi nih khan a inn remh a duh lai cu kanmah si loin inn neitu taktak Jesuh Thlarau nih khan inn hi remh a duh lai cu a mit a maw tuk e mit ṭhatnak ka hei ti tuah lai a ti i a thar ma duh second hand a ti lai i hika nih a thar ti le a thar in thlen khawh si cu second hand deuh a ti le second hand deuh in ngah cu kan Bawipa Jesuh thil ti khawhnak a ngan zia hi na pem ahcun miracle hi thil fawi ten nangmah ah ra. Miracle he i sur tluk nak in zumh mi a rami si lo. Fian em em nak in a rami si kan Pathian thangṭha ko seh. Ruah lo tuk zong in a ra fawn lo. Zum lo tuk tu an si i an zumh lo tuk caah zum hna seh ti i tuahmi miracle phun dang um. Kan nih zumtu lakah cun cu bantuk i tici kan si ti lo caah khan fian em em hngalh em em nak in miracle a ra dingmi si kan Pathian thangṭha ko seh. Lai miphun lakah cun a fiang lo ṭuaṭa sing ahcun Pathian nih thil tuah le lo. Thantlang ah tehte ka vun khang ta lai caan karlak ah Thantlang ah 2019 ma si ma ahcun crusade kan tuan ah Bawipa nih thluachuahnak a kan pek a kan pek tuk i cu ahcun zing he chun he zan he Thiang Thlarau rianṭuannak he cerhmun thlang ah khin si e Methodist biakinn ah si e cu ahcun revival a tlung tawn i Bethsaida tikhor cawlnak kha a tlung tawn i cu a cawlnak ahcun kanmah pumpak singkal thlacamnak le thil ti khawhnak si loin zapi lakah Pathian ka cawlcang ti langhter a duh caah khan revival lamnak pawl kha he kan tuah piak i cuka cun mah hngal loin kan lam cio i cuka cun a zawmi si hna seh khuachia nih tuahmi si hna seh an sining cio kha an rak ratpi hna i cuka cun Bawipa nih rak tawh hna an dam lengmang kan Pathian thangṭha ko seh. Zarh hnih chung cuka cun kan nolh i zan fatin chun fatin te tuah caah khan Halkha lei nih an theih. Halkha lei nih an theih i Halkha an motor in nuva hna an rak ra i cun an pa cu a dam lo caah khan aw khi stroke a si caah khan a cei ngaimi khi si lamkal aa harh ngaimi si motor in rak ratpi caah dam an duh caah si kan i pu mi chun ah nuam em em in kan thangthat kan thlan chuak dih a kan i lawm tuk hna kan dih i thilri kan vun fim hna lio ah khin cu hna nupa cu an rai hi bantuk ah hin an dir i mai anmah nawl in lak i thlacam piak kan dawt an nu nih te ka thilri ka fim cang Aw zei dah si hnga ma cu zei bantuk dah si tiah ka vun te cun ka hawipa kha nang va kal law zei dah si tiah hei hlat ta tuah ka ti. A va kal i Halkha in kan ra a dam lomi kan si damnak Bawipa nih tuah ti kan theih i cu ruah cun kan rak rat caah thla rak kan campiak u tiah zaangfahnak kan in nawl hna atu ah hin a ti. Mah cun ka hawipa cu rung tli i a chimmi kha ka theih ko mai in mai a chim ca mai thengtheng in aa lak a chim cu cu nu cu a mak ngai ve. Mi cun ṭin thluahmah cang. E si cun thla cu kan cam lai ta ti phun in ka kal hnik cu. Thlacam ding ka vun i ti nih hin ka chunglei in Bawipa Pathian bia rami cu cam duh hlah ka damter lai lo a ka ti. Mak ngai lo mei? Cam duh hlah ka damter lai lo ti cun ai ka lau tuk Bawipa Pathian bia rat cang tiah khan ka lungthin in ka ruahmi cu aa uah an ka ti ṭung lai. Mi thlacam duh lo te hna cu mi uah an ka ti lai i ka bia zong an ngaih duh ti ṭung lai lo. Zeitindah ka um lai ma cu ti ka ruah lio ah khan ka hawipa cu rung ra i matin matin si ko hi ti. Nangmah nih hei campiak ko na ta nangmah nih va campiak ko a ka ti. Nangmah pei nin panh cu a ka ti. Silo kan Pathian an panh mi si ka ti. Cu ahcun kal i cam kaa tim. Kalik cam kaa tim tikah Bawipa nih ka sinah chim ṭhanmi cu na tuah zongah ka damter hlei lo a ka ti. Na tuah zongah ka damter hlei lo a ka ti fiang tuk in. Azia Bawipa va kal law va tuah ti ra ṭhan fawn. Mah ah ra colhmi cu zei si? Balaam. Balaam cu Pathian nih na tuah lai lo a ti ko cang na te khan mithmai ṭha hmuh ruangah khan duh ruang khan thil tuah aa tim ṭhan cu. Pathian thinhung tuk i a rangpi a holh zong a lungfim lo cu. Mah kha duk ka lung a chuak i oh damtertu keimah ka si ṭung lo Pathian nih tuah lo ahcun zeidah ka va tuah cu santlaihnak um ka ti. Kan cam lai lo ti hei ti ko. Cu bak ahcun hmaichia tein ka ruah ning bantuk ten ka va kal zeiti paoh si ah unau nu bei Bawipa Pathian nih chimhmi a ka nei i ka cam zong ah a dam lai lo cucaah cun zan tu ah hngak ko law Bawipa nih a kan zaangfah le dam te ko lai tiah ka ti. A cu rat i thla cam duh i rat mi thla cam duh lo cu ti kha a taktak ah kaa mih cang cu. A muihmai a vun chiat tuk ahcun cam ka duh tuk. Ka duh tuk nain ka cam zongah a dam lai lo ti cu fiang tuk cang. Ka cam sual ahcun Pathian chimh ngai lomi ka si fawn cang lai ti ka hngalh ko. Ka camnak a ruang cu amah hmai khah lo sawsawh, min ṭhat duh sawsawh, style vun tuah sawsawh, a ti khomi ka si ti i ruah, mah le mah i hlen lawng ka si dingmi si. Cucaah kan cam kho lai lo, zei paoh si ah tiah ka ti ahcun a lung a fak, aa nuam lo tuk i a ka ruah ning cu fel tuk in ka fiang caah a ka cun chim bak lo. Natein hitihin Bawipa nih fimnak a vun ka pek i ka vun halmi cu zeitik ah dah nan rat cang ti zingka ah tuan deuh i Pathian kan thangṭhat i hika i he chet Pathian sunparnak kan pek i Bethsaida tikhor a cawlcangh lengmang lio khan khoika dah nan um mah kha pei damnak cu si cu kanmah hi damnak kan si ṭung lo kan tuah khawhmi ahohmanh keimah nih an lu cungah kut ka chuang bal lo a dammi vialte he Bawipa nih mah ka chung aa paihmi lawng a damtermi hna si cu nannih khoi dah nan um ka vun ti kannih cu mu ti aw kha bantuk hnacheh kha kan celh lo i dawr ah kan rak ṭhu daih a ka ti mak tuk cang cu Hallelujah thuangpi he khuangte he hna che i au i lam i thangthat i kui i duh paoh i tlik i nu le pa i cawh dih i hetchet ti i pa len kha annih cu hnachet ah an ruah in celh lo cu ruangah dawr ah ASSC an ṭhu a dih hnuah ASSC in ra sala Jesuh nih ka damter sat ti kha an uar dan si cucaah Pathian cu thlen khawh si lo ka tuah lai lo tiah a ka chimhnak si cu mah hnu lawng ahcun ka lungfiang e mah a ka chim dia cun mi a chawng khu mi rengreng ka damter hna lo ti hi a ka chimh cia cu kan Pathian thangṭha ko seh a chawng nan khut paoh ahcun an damter hna lai lo ina e sesen ra sal rak ka damter seh hei ti phun tunai ah peisia pa tluang na ti kha kum 18 a ngak thlor ngak hlah nan mah i paih u Pathian nih sunparnak co ko seh hallelujah a duh taktak mi ca cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi available peng seh damnak caah luatnak caah thiang thlarau caah a duh taktak mi ca lawnglawng si a ti a har mi ca lawng ah si kan Pathian thangṭha ko seh thlarau co awk ding ca ti a hal mi damnak ding ca Jesuh a hal mi nunnak ding ca Jesuh a hal mi ram damnak caah Bawipa a duhmi lawnglawng ca damnak a si ka pahle in thlen khawh lomi Pathian Kan i ti sual chung sau tuk cang kan miphun nih. Kan i ti sual chung sau tuk cang. Kan kan mit a hei dei khawh lo ning he. Minung cu pei kan si fom cu kan hei ti. Minung si chung lo lo um lo, vawlei si chung le si chung lo um lo. Vawlei a si chung cu na ti chung cu nang cu Pathian nih hlat tuk la. Ti khan lo a pe ni zungzal ko la. Cucaah kan Pathian cu thlen khawh si lo e. Kan rak i chuahpimi khuachia kha kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a ratnak a ruang kha chimh ta kan duhmi hna si e. Tutan zong ah hin minung pakhat nih luatnak nan hmuh ahcun van ah khin sunparnak Pathian nih co ṭhan lai. Cucaah hika hin Bible ca rel ka vun duh ta mi te pakhat te um i Johan kuatkhatnak Johan a ngan pathum a hme pariat kan rel si ahcun cun sualnak a tuahmi paoh cu khuachia fa a si ko. Zeicahtiah khuachia cu a hram thawk tein a rak sualmi a si. Pathian Fapa bai chim duhmi cu Jesuh Khrih ka Bawipa kha chim duhmi a si. A hung lang a timi cu a ratnak i vawlei i a cawlcanghnak a ruang cu khuachia rianṭuannak hrawh awk ca hin a si ti kan Pathian thangṭha ko seh. Nihin ah kan i pumhmi hi biaknak phung tuah sawsawh si lo. Kan khuachia rianṭuannak, kanmah a kan hrawktu khuachia nih a kan tlaihnak, tei lotu zawfak, harnak, buainak, lungretheihnak, kan kal ah, kan luh ah, kan i ah, kan chim ah, kan rel ah, a phunphun ah khuachia nih rap a kan chiah, a kan tlaih i santlai lo i a kan canternak vialte hrawh dih i hell ah a kan kalpinak ding vialte hrawh dih i a rocoter i amah ta siter i teitu siawk ding ca kan Bawipa Jesuh Khrih ra kan Pathian thangṭha ko seh. Jesuh conglawmh ah pei beng hna seh. Hallelujah! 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 Amen! Thangṭhat awk aa tlak zungzal dakaw. Na pei na bengh i Jesuh thangṭhat awk ding cu na taksa na cawlter khan a lakka si lo Bawipa nih man na nei Bawipa nih thlawn chuak ko seh. Kannih kan Pathian cu kannih nih tlawmte kan pekmi tam tuk cham a thiammi a si. Rian kan ṭuan hmanh hlawh kan hmu si lo mai. Pathian hmai ahcun kan hlawh a sang tuk cang. Ti ve sawsawh maw i ruat lai ci. Na caan le na taksa kha paamter lai ci. Halkha kei si sangah crusade kan tuah cu ka pi sang or nun nih a ka ui ra kan sang vialte crusade kan tuah dih hna le ei kan tuah cu. Mah ahcun kan tuah i kan i lawm tuk i inn a ngan cem an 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 sang i inn ngan cem mi khan kan tuah hna i an hei an lam lengmang Pathian an thangthat lengmang te khan inn kha hruk hrek hruk hrek te on lengmang i a kiak lai te ka pa ngai lam tuk ti hlah vei kiah sual cun kan hmual pho lai. Pathian hna nih hin a kan tlaih piak lo sual ahcun kiak taktak ko lai cu kanmah duh tuk in kan lam sual cun kan ti. Mah khan mah tan ah khan Hakha khan bom a puak minung tampi an thih lio kha si mah kha lio kha si. Cu ahcun kan i nuam tuk cang hna kan i nuam tuk cang hna i hallelujah ti kha zeidik ka lung ah chuak ve cu mi hi hallelujah ka ti tar bel hna lo cu keimah ti tein ka ti kho cu mah tan cu hallelujah ti tar ka duh ve tlat hna cu a duh ve hna i kan pa bik a simi tlangpi khua cu amah cu ka chim le lo kan nu khi tlangpi si ve ca khin tlangpi ning ka dawt tuk cu tlangpi nan um cu a poi lo Makha kan pa nih khan aa pum lengmang ve a ka dawt tuk a mit au ah hin a ka dawt tuk ti hi ka theih ko cu. Hallelujah ti hna usih ti a ti duh bak lo. Hmur te aa cip ko. A ti lan lo tipi ka duh ve hna. Minung zia ngai te hi ti ka khuaruahhar tuk mu. Dai ten hei um ko lo khin ma cu chenet lo phun kan ko mi hallelujah ti ko usih ka ti po a midang ka zoh kon amah rumro ka zoh ve cun a ti duh lo chin lamang ve. Kan i pum dih de a khan a ti duh lo ca khan aw zeiti awk dah ṭhat sa sau tuk kan kal sual lai te zei dik bia a chuak hi ka pa zian nang cu hallelujah na ti duh lo ve ka vun ti cu a ka leh mi cu hallelujah ma ai ka ti cu aw te ka ti kho lo a ti cu a mak khawh ve na ti cang hen kha ka ti kan pu tu ang khat bak kan si. Hallelujah ma aw te ka ti kho lo kei nih le ka duh ve lo na ti cang hen cu ka ti ka khuaruahhar tuk kan um tu ning minung hi ma ti te nan kan um cu thil sining he maw a hlawk ti hi theithiam hna usih law Bawipa hmai cun tangdor tein pek awk a simi sunparnak hi pe ko hna usih. Pek awk a simi sunparnak na pek duh lo ahcun zei nih dik aan tlaih ti cu fiang. Hi tluk a nganmi Pathian, Hi tluk in khuaruahhar simi tah khawh lomi Pathian lianngan thangṭhat te hna, peivun bengh te hna maw a hlawk kan theih lonak a ruang hi um lai cu. Minung le minung cu si khau lo, ziam cun si ti cu hau lo na tein a ruang um ti cu fiang ko cu. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a ratnak cu a ruang zeiti seh kanmah a kan ṭemṭawntu, a kan hrawktu, a kan tibuaitu khuachia le a party pawl tam tuk nih rap an kan chiahmi vialte hrawh piak awk a si tiah Bible ca nih a kan chimh. Kan Pathian thangṭha ko seh. Na rak i chuahpimi ka chuahpimi kan khuachia te zong kha ṭhawl ding a ra. Cu hnuah a dang a vai a chuah i voikhat te vun chuah i zalonter kan si hnu i hawi a va sawm i homeless pariat pasarih hrawng a va au nai an rak luh ṭhanmi zong kha ṭhawl ṭhan ding a ra. A thong in thong thum thong li a simi khuachia kan chung i a lutmi zong ṭhawl ding a ra. Zawtnak in aa phuangmi zong ṭhawl ding a ra. Harsatnak vialte failure hlawhtlinnak a dawntu vialte an rap chiahmi vialte hrawh piak dih ding zong ah Jesuh Khrih ra. Cun a rat i bia a kan beuh tami cu nan ka zumh i nan ka saihchiah a si ahcun atu cu ka pa sinah ka kal cang lai e cun ka thlarau tiang thlarau Pathian ka ka run thlah lai nan chung a lut lai ma cu keimah ka si lai e ma cun mah ka nan chung i ummi nih cun a nawl ka nawl te nan rak ngaih si cun hi i ka tuahmi nak tam deuh hen kan tuah piak hna lai ti si kan Pathian thangṭha ko seh. Cu a si ko ahcun zei ruang dah Laimi nih Chin Khrihfa nih tlawmpal te tel kan tei lo. Kan i tahnak ding hi. Ka hawile nih Pathian an thangṭhat i hallelujah an ti an thangṭhat bakin ka hngar tuk hna. Ka hrin ṭhan ti ngah lo cu. Keimah nih ka tei cang i teitu ka chung um ti ka hngalh ti pei si cu kan Pathian thangṭha ko seh. Hallelujah. Kan hrin ṭhannak tahnak cu ka chungah teitu um ti hi ka theipar nih a ka chimh ti hi pei si cu. Cucun kan i tah hna awk si cu. Biapi tuk ee, biapi tuk ee. Ka rian ranh lai ti tu hi ka phang tu hen maw. Cucaah cu kan i chuahpimi khuachia zia te cu a mak taktak mi si maw? Ah, ti ti awk ṭha lo. A um hrimhrim ti cu fiang cang ma khi cu. Hihi cu a fiang tuk. Necktie he cun a fiang ti lo. A poi ve nak cu ma cu se. Khuaruahhar si. Hi cu fiang tuk. Natein necktie he cun fiang ti lo. Ka ra lai i zeiti maw maw in exercise ka la ka la le hallelujah ka ti cun nan i palh dih cang la. Minung nih tah ci si lo, kan theipar nih tah ci si. Kan nih cun kan i tah kho la lo, kan theipar nih tah lai, kan Pathian sunpar ko seh. Na theipar nih. Zeicah thingkung cu a tlai lawng nan hngalh lai. A tlai lawng. Khrihfa zong kan tlai lawng hngalh khawh si lai. A hmunmi thei va tlai u a kan ti. A hmunmi thei va tlai u. Tampin va tlai u law mah cu nan thei tlai thawng cun Pathian fa nan si cu a lang lai ee. Bible ca nih a kan ti. Cucaah mah ka zawn hi kan vun zoh ta hna lai i Matthai ngan 12 43 44 45 ah khan ule nau hna hrinṭhannak kong ka chim lai hi a hrinṭhannak kong ka chim lai hi ka thluak in ka zumh i van ah ka kai lai ti lai ci ka fel tuk cang i van ah ka kai lai Pathian fa ka si ti lai ci a ngah lo voikhat ka ṭap bel cang i van ah ka kai lai ti fawn hlah Thiang Thlarau nih voikhat a ka kheh khuai bel i ka ṭap thluahmah i ka kai lai ti hrimhrim hlah. Cuti phun in van kai si lo. Kan naupa pakhat pa ummi Halkha ah crusade kan tuahnak ah aa tel lengmang i cucu zu ding ngaimi si i vanchiat ah a rit tuk lio ah lam il tlang in fak tuk in a tla i ai ka am hmai bak khin a tla ciammam i ceuh khin lan ah ka hi a va ṭhuat i hihi an pong dih. A ha lawng a ha lawng lawng aa khawng lo a mit tek zong a chuak dih. Mah cucu kan i zu le ruah lo pin ka auh i nang hi thi law na thlarau van a kai lai ma na hrin ṭhan ma te hrin ṭhannak te na hrin ṭhannak vun chim tua ka te hi mah ka na hmu ko lo mai te a beuh di hi na hmu ko lo mai te lam il tlang ka tla i ceunak ka hmu ik ka hrin ṭhannak ka te a mit a mit lung ah aa suk i ceu dih mi kha Paul ceunak kah bantuk aa ruah ve cu a poi ve ning he Paul bantuk in kah maw i tim lai ci a ngak mi an tam tuk kan miphun ah Paul em em bantuk i kah ding ahcun na si lo ti vialte hngalhter kan duh. Paul cu biapi tukmi si caah kah ci si. Khatin na hngah chungah khan hell he naa naih tuk cang. A kan kap lai lo, zeitik hin dik a ra lai i Thiang Thlarau nih puppep a ka ti lai, ka ṭhang lai i ka nung lai ti phun in a bawhmi an tam tuk. Bawh hlah u sih. Biatak tu hi zuan hnawh u sih law, dawi u sih law, kawl u sih law, a lak kai chiah ciami hi i lak te u sih. Kan Pathian sunpar ko seh. Cucaah mah ka zawn he kan vun rel ta lai e. Mah hi pa chungah hin khuachia pakhat a um e. Kan chungah kan rak i chuahpimi khuachia he naute si lo maw? A tling cia in a chuakmi si. Zeicahtiah cun sernak kong na zoh lai lo. Okay, vancungmi hna Pathian nih a ser hna nak kong kha um seh ti ummi an si ko nih cu a tam tuk lawmmam mi kha an si e. Chim an ngaih lo caah khan chimh ngai lo paohpaoh kha khuachia an si. Peter cakuat ah siseh, Judah cakuat ah siseh, biathlam ah na hmuh lai. Kan zoh te lai herh ning in. Ṭha tein na Bible cang. Cu khuachia pawl cu minung a run chuah ding bak ah hin zeitik zawn ah dah luh cu kan hngal lo. Solomon siangpahrang pa nih nu nih nau a pawimi ruh chungah khan zeitindah nunnak Pathian nih a luhter ti cu ahohmanh nih kan hngal lo te. Cu bantuk cun minung thlarau kha nu pum chung i minung chungah a luh kan hngalh lo bantuk khan khuachia thlarau zang zeitindah a luh ti cu kan hngal lo Pathian planning si. Naten Bible ca a palh kho lomi nih kan run chuah ah hin nu pum chung pawi kan si lio ah hin sual cia in pau pawi kan si e ka thin hung e ti hi kan chim hlan in sual cia kan si. A sullam cu Adam le khuachia an i pehmi connection nak kan i pehmi kha chim duhmi si. Ka fapa Daniel nih cun a ruat a ruat i hihi a ṭia ti lo. A pianthar hlan ah a hrin ṭhan hlan ah ka pa biak ding si lo ka ti Pathian hi a ka ti. Zei he na chim nang hi ka ti. A ṭia lo ka ti mah Pathian hi a ti. Zeidah na chim chim tuah ti. Adam sual ruangah kan nih hi hell tla ding kan si lo mei kanmah sual lo kanmah nih kan tuah lomi paoh kha kanmah nih kan tuah lomi zong kha sual in hell a tla ding kan si lo mei ti si. Natein pianthar ahcun van ah kai ding si lo mei hrin ṭhan ahcun ti aw si. Nang na piangthar na hrin ṭhan lo mei ti aw hrin ṭhan Pathian rian ṭuan ti a ka hngalh cu mu. Kan nu hi hrin ṭhan lo mei ti hrin ṭhan zia kei ka pian ka hrin ṭhan lo. Nanmah fa pe ka si cu. A ṭaya lo. A sual vial automatic. Sual a ṭhat lei vialte ti duh fawn ti lo. Sullam nei lo. Bia duh hlah usih. A duh le hi kan thla ko seh. A zeiti hmanh in ti awk ka thei ve lo. Kum 14 si lio a si. Mah cun a ca thlacam hram kaa thawk. A pemh a hau ti ka hngalh le. Thla ka cam piak i Bawipa nih tik caan cu ṭha a kan pek caah crusade kan tuah i ngakchia pawl anmah ṭhirual pawl Nelson te pawl Daniel te pawl ka fale pawl kha aa ṭhimi pawl kha pum hna i zarh khat chung rawl thla ka cam ka cam i ka cawnpiak hna i cu ahcun Bawipa nih an zate nawn in Bawipa nih ṭhangh dih hna kan Pathian thangṭha ko seh. Ah Bawipa ṭhat ning cu kan Pathian ṭha tuk ṭha tuk. Keimah ten chuncaw ka chuan noodle ka chuan i pek hna an ei an cawng zan zong an dur i chun zong an dur i nithum kan cawn hnu ah an nu le an lungfim a fim i kanmah nih noodle kan run tuah lai in ka ti ceu khi si. Naten mah khan cun kan rak i ṭhang dih cang kan Pathian thangṭha ko seh. Bawipa ṭhat ning hi cu. Mah hnu khan cun complain ti lo. Amah ten Bawipa he a ton dak lam a kawl chin lamang i a hmuh chin lamang cang i Bawipa ṭhatnak si cu ka chim duhmi cu. Nu pum chung i kan rak chuah khan Satan he pehtlai in kan rung chuak cang. Thawng lei zaangfah ten ra lo rak ka bawm ta tuah. Ra ta hmanh. Ra ta hmanh a fiannak hnga ding caah. Thawng lei hi amah vun hmu ta lo thlarau si hi ti ko. A chungah hin Tissue ka hmang ta hmanh le mu. Thawng hlei thlarau te um cu a tlak lawnglawng um cu maw nan kan hmuhmi cu tlak kan hmuh cu maw amah a thlarau cu kan hmu lo cu a um ai tlawmpal te lang A chung thlarau he pehtu nei cu tite hin mitin hmuh khawh lomi a khen ho nih dah pe te cun keimah nih kei kha khuachia ka si lai a leng kha an hmu kho lo an i peh dan cu hiti hin si pakhat an si thawnghlei thlarau le khuachia thlarau cu pakhat an si thawnghlei nu chungah khan um hram an i thawk tling tuk ciami ka si smart tuk cangmi kum thong tampi nung cangmi thi kho ti lomi thlarau hi thlarau te rung chuak dingmi hin ka run pe i a nu nih pawi khan a ka pawi chih ve thliahmah ko cu thawnghlei nu chung i thawnghlei um lio khan sual cian pawi si cu amah nih cun an nu ka ti lo e ti ka khat hmanh chim lo cu a chim duhmi cu keimah kha si khuachia kha chim duhmi si Bible ca nih chim duhmi cu khuachia kha chim duhmi si Adam ah khan aa peh cangmi kha a kal lamang connection cu thawnghlei cu ruah lo pi in a nu kha Kawlram ah nau a pawi lio ah sandah an piah i Kawl cozah nih thlachiat ruat lo in nau pawi ti zong an tuak ti lo i a cel ah an kah. A chung naute zong a thih hau. A nu zong a thih hau. Natein a chung i ummi naute kha sual in pawi ci a si. Khuachia he aa peh. Thawnghlei nu chung in a chuah hau. Naute thlarau kha ho dan chuah nan thei maw? Khuachia he. Khuachia he. Voikhat hmanh a rak bal lo. Na nu ka ti lo zong ti bal lo. Sual cian pawi si. Meithal in ka anu aa teng ko. A naute thawchuah awk nei ti lo thih ve hau. An vui hna. An thlarau thi kho ti lo. Thlarau thi kho ti lo. A chuak ho he. Khuachia he. Khuachia he. Khuachia ka dak ka dak ka dak kal lai. Thawng hlei a dang khuachia dang na um um kho ti lo. Hmun khat ta an i peh cang pakhat an si. Cucu si ṭihnung tukmi cu Bible ca na chimmi hngalh dingmi cu na fa kha a him maw? Christian hna duty kan neihmi zong thei cang hna usih. Thei cang hna usih, daithlang hlah. Bible ca hi zum usih. Pathian bia hi fawi tein zum hna usih. Na zumh khawh lo cu a zumh khawhnak Thiang Thlarau na co hau. An bawmtu ding. Cucaah cun Matthai ngan 25 relnak 41 na rel ahcun khuachia caah hin zungzal hremnak ding hell serpiak a si. Thawnghlei caah sermi si lo. Thawnghlei thlarau caah sermi si lo. Khuachia caah sermi si. Thawnghlei cu zei ruangah dah khuachia sing zei ruangah dah hell a kal lai? Sualnak a tuah kho lomi nih cun a taktak a khuachia he peh in a chuah cang ca duh thim khawhnak ngei ti lo e khuachia kalnak ah a kal dingmi tu si. Fiang hna usih ti kha chim ka duh. Pakhat ka herh rih. Now. Ella zaangfah ten rak ra. Kanmah phoih. Ella cu a daw tukmi kan si. A van ṭha angkirang a hruk he. Ah, langhter ko. Kha thawng hlei cu khuachia nih tlaih cang cu. Salomai Jesuh nih si ta le cu angkirang kha ṭha tuk cu. Jesuh zei ruang dah rat vawlei ah? Tuno kan rel cang kha. Khuachia rian ṭuan hrawh dingah khuachia rian ṭuan hrawh dingah a suan piah sawsawh miracle piah sawsawh ra lo. Minung nih style a run rak a hmu hna seh ti sawh ra lo. A sermi minung vialte khuachia kut in kan luat dih nakhnga ding caah a rami si kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah hi khuachia cu Jesuh hei si lo zeitin na ka ti hnga? Kumpi mah vialte keyboard na tum cang in na thluak hi chuah ve ko. Ha. Dir ve ko lai ma? Jesuh a rai dir ve ko. Ah, khuaruahhar tuk se Jesuh a rai dir ve ko mu. Salo Jesuh na sining ding khan rian ra tuan to ka hen zeidan na tuah. Mm. Ah, tha ko. Cuti si cun kan i thleng la oh. Ha, nang khuachia van si ta ko ne. Mm. Na tlaih thep thup. Mm. Jesuh vawlei ah ra. Khuachia cu ho nih dah ser? Jesuh nih si lo ma? Jesuh nih ser. A ra, a duh cemmi cu minung thlarau hi si. Kan taksa hi a duh cemmi si lo, kan thlarau hi duh cemmi si pakhatnak ah. A pahnihnak ah kan tak kan thlarau nih a tinco dingmi quota vawlei ah pek ding kha si. Nangmah na quota na ration vialte hi van le vawlei ser hlan in ṭha tein an serpiak dih cang. Satan nih a kan firpiak dih. Kan hmang kho lo. Kan thluachuah kan chuh dih, a kan thuhpiak dih. Cucaah a sermi a fale a hrawktu hna khuachia kha hrawhpiak awkah Jesuh a rat ahcun a rat ahcun a dir ve ko lai lo. A tuah dingmi cu a fiangmi cu khuachia ka fa kha thlah a ti awk a si. Kha ka vun in ti cang lai hi a. Mm. Ka fa kha thlah thlah le lo te. A a poi taktak cang mi cu kha tluk bak khan a tuak tan lo a ngong ve. Na thlah awk si cu. Drama si mu. Zeca Jesuh cu a nawl na ngaih hau cu. A nawl na Bible ca kan zoh tikah Jesuh cu Jesuh min an theih khuachia an zaam. Mm. Mm, sia. Ha. Jesuh ka si ta lai maw? Khuachia kha, eh, khuachia thong hlei kha thlah. Oh, a pawng zong um hlah, i thawn. Ah. Thong hlei cu free cang cu. Na free bel maw? Thong hlei cu free cang cu. A free lo ahcun mu um rih ko. A tlaih bak ahcun ngakchia upa ti um lo. Hika te hi a vun ka vun vai ta i ka vun zoh ta le mu. Mm. Okay. A tlaih a chungah ika zawn nih a chungah tlaih a chungah tlaih bak e a chung khuachia a um ruangah khan a taktak ti cun mah minung hi a buaimi si. Zan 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 ah ka chim cang kha kei cu Lai phung bantuk a hmu tam tuk mi ka si cang e. Chizawh a onh hmanh ah kan ni cu Laimi cu kan lau sal mai zei kan ti a chungah khum mi thla aa hrolh kan ti cu. Amah te lungre thei i a hawi he an ngiar ve ko mi kha nger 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 te a chungah khuachia aa hrolh kan kan lau e zan ah kan it ngam lo puan lu kan i khuh. Khuachia cu kan ṭih ngaingai a kong taktak kan tuak tan duh lo. Minung chungah khuachia lut kho. Cu khuachia a neimi cu khuachia a chung um cucun hi a thlarau ah khan khuachia cu a lut i khuachia cu kan chung i a luh si cun kan hnakhaw ah aa benh lai lo, kan sam ah aa benh lai lo e, kan ti ta um sawh lai lo, kan cuap zong ei lai lo, kan la zong ei lai lo, kan kal zong ei lai lo e, kan thin zong ei lai lo e, kan thlarau hi a ṭemṭawn lai. Kan thlarau hi sal bantuk in a tlaih. Bible ca nih ti Laimi nih khuachia nih a luh hnawh i a thin an ei dih. A hrokhrol lawngte, hlennak lawngte si. Zawtnak an chuahtertu khi si. Zawtnak phunphun nih a zaten zawtnak hi khuachia an si dih ka ti lo natein a tam deuh zakhat ah 90 cu khuachia ruang a rami si. Minung kan taksa zawtnak hi. Cucaah hihi cu a tlaih bak ko i mihrut ah canter ko. Mihrut ah canter ko. Amah te lawng a um lio ahcun maw a ṭha ngai ko natein hihi Jesuh nih a ṭhawl ahcun a luat lai. Vailamtahnak cungah Jesuh nih a kan tuahpiakmi hi a thisen le a nunnak a kan pekmi hi thil dang ruang a si lo. Hiti i aa tlaimi kha tlai lo sal bantuk in control tuah. Cawl kho lo in control tuah. A chuah hlan in na control cangmi sa a chuah hnu zong na control lamang lai cu mah minung he a thlarau hi maw. Sinaten kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak cungah a kai i a nunnak a pek i a thisen a luanter tikah khan Satan le khuachia le Jesuh karlak ah biachahnak a um cu ka fale na thlah hna lai, ka nunnak in ka cawk hna lai ti dah si cu. E a ti i Jesuh nih sicun Satan nih na thi duh taktak lai maw a ti i thi duh taktak lai anmah na luatter hna ding a si ahcun tha kan tlaih lei kan tha lai ka that na biakam belte na tuah ve lai te e a ti i vailamtahnak cungah Jesuh aa pe zei na tuah a thisen le a thlarau sorry a thisen le a zei a pek a nunnak a pek cu a nunnak a pek cia cia ahcun khuachia nih minung a thlah dih ve hna hau kan Pathian thangṭha ko seh khuachia nih minung a thlah ve hau a thlah i thawnghlei cu mi free si cang vailamtahnak cungah khan nihin ah a thei he thei lo he Galati ngan pathum na zoh si ahcun chiatserhnak nih khan zalonnak a kan pek dih cang kan Pathian thangṭha ko seh zei chiatserhnak thei na ei ahcun na thi lai Adam chiatserhnak nih khan thihnak a chuahpimi kha vailamtahnak ah Jesuh nih hrawh dih kan Pathian thangṭha ko seh a hrawh dih caah minung cu zalong a si e khuachia nih a tlai ti lo mah vial kha a cawk i khaka khan hrin ṭhan khawh si lo ti chim kan duh hna kan Laimi vialte mah ka khan hrin ṭhan dih hrin ṭhan khawh si lo khaka hrin ṭhan mi nih khan zei khuachia hmanh an tei la lo zei zawtnak hmanh an tei la lo tei khawh si lo mah i fian le mah kha luatter a luat hi van kainak si lo Pathian fa sinak zong si lo mi luat set free sawsawh seh a free thong a tla ti lo zei cang duh thim khawhnak an nei kan Pathian thangṭha ko seh duh thim khawhnak an nei cu duh thim khawhnak ngeih cu van kai si lo Zeicah Jesuh Khrih nih kanmah ka mit in a hmuh i ka hna nih theih i thil sining taktak tehte a khangmi ka si tiah Nicodemus sin a chimmi kha van kainak ding ca hi luat sawsawh hi a si ti lo ti le thlarau a hrin ṭhan a ti kan Pathian thangṭha ko seh ti le thlarau a hrin ṭhan kha van kainak Pathian fa sinak a si Chin Khrihfa cu mak vial khan kan hrin ṭhan dih cang poi tuk thlacam zong kan thiam fawn lo Poi tuk. Cucaah mati kan sinak hi si cu. Rak ruat ṭhan riu u le nau na phak mi khot a si. Na lawt na cun okay tuk la. Cucaah a fawinak in mun langhter ka duhmi cu hi pa hi ṭemṭawn a um natein vailamtahnak cungah Jesuh Khrih an nunnak siseh a thisen siseh a pek ahcun a luat a luat i amah tein zeihmanh a tuah khawhmi um lo. Cu luat vial cu Jesuh nih aa tinhmi si lo. Um reh, rak hngak rih u. Ka pa nih ka rak in pek hna lai tiah bia rak i kammi Ezekiel te hna thlarau thar kan pek hna lai ka fale nan si lai tiah a rak timi kha tuah a hau ṭhan rih. Santhar Khrihfa nih thei hna usih kan Pathian thangṭha ko seh. Laitlang Baptist na rami nan um si ahcun nan lung i fim u. Bawipa nih thlawn chuah hna seh. A si cu. Keimah pei Baptist ka si cu. Ka chuak lo cu. Natein a taktak si ka chim duhmi cu a kan ciah tuk cang. A kan ciah tuk cang. Zeicah kan theipar nih pei chim ko cu. Kha ruat hmanh usih. Natein atu atu cun si ve ti lo Laitlang kan tluk ve ti hna lo. Laitlang kan tluk ve ti hna lo. He kan nih kha kan chuahnak sau cang ca khan kha tining kan kan um sual hnga ma ka ti bia. An nih tu an rak i update dih cang. Kan nih kha zething kan i ken. An mak tukmi cu kan nu khi tanghra a kai tiang Falam ah a ṭhangmi si e. Mah lio i a, a holh cu Laizo holh a si. Hika hin a ra i sau tuk Falam holh a hmang ti lo. Sau tuk Falam holh a hmang ti lo e. Australia kan vun phak bak ah Falam holh holh a let ciammam e. Laizo radio kan rak ngeihmi bantuk te khan a holh. Anmah Falam pawl an holh a hmaan ti lo, an rak i update dih cang. Zei si kei cu an ti dih cang. An holh a ciangkuang ti lo. Kan nu holh cu ciangkuang tuk. Lairam tu kha nih update dih cang e. Hika lei i Baptist in khi Malaysia hrawnghrang a cambual mi, Delhi hrawnghrang a cambual mi, tuaktan mi hmete kan rak neih mi te thlah siang lo ka rat pi mi pawl kha ka chim duh mi si. Laitlang pawl nan thinhung lai ciu. Si cu ta. A her tukmi thil si. Cucaah a luat tikah hin a luat i mah a luat vial kha amah ten zeitin van ah kal khawh lai? Luat hin nanmah ten rak rau ti lo cu Jesuh nih. Van umtu ning a hngal, vawlei umtu ning hngal. Australia, eh, Malaysia in Australia kan rat ding hmanh ah khan rat khawhnak Australia cozah nih a kan pek ta lo kan rat khawh ṭung lo. UN card lualan kan rat khawh ṭung lo. Visa pei herh cu. Australia cozah nih pei na ra kho timi an kan pek hau cu. Kan kut ah grant an kan tuah hau cu. Cu lo ah anmah duh ten ticket i lak ra hna seh airport sa pen kir di ko lai cu. Cu bantuk cun van cozah a fek tuk vawlei cozah hmanh ma ti a si ahcun van cozah cu a fek lawlaw mi a si i van cozah a ngeitu van prince a simi Pathian Jesuh Khrih a ra i minung singah hiti theng teng te hin van ah nan kai lai ti ti le thlarau ah na hrin ṭhan lo cun van ah na lut lai lo a ti cuahmah ko bu a poi lo ka zumh ahcun za ti lamang cu phung si ṭung lo. Pathian bia hi zum hna usih kan Pathian thangṭha ko seh. Ka luat cang ko. Vailamtahnak cu na ka thih piak cang sawk ma kha ka zumh ahcun za ko. Zeihmanh poi lo ti hlah. Zeicahtiah Jesuh nih a ngah lo. Na hrin ṭhan hau te. Hrin ṭhannak kong cu kan ceih hrim hau cu. Cucaah cun khuachia nih tawng kho ti lo a luat. Mah pa ton bia hi kan chim cun nazi pakua kan phanh lai ca te. Eh poi lo tun hu minute panga hrawk hrawng te ka lak pahra hrawng te ka lak ta lai. Hi pa hi a ton bia kan chim ta hna lai. Bible cu chungah kan hmuh ning ah cun sorry. Khuachia nih khin mu nu pum chung kan rak chuah lio hin kan thlarau khi khit khin dok control cu sal bantukin Bible ca nih chim cu sal ban mihring ṭhan cangmi atu a fa sinak a co cangmi hmanh he Galatia ngan pali na rel si ahcun a hrin ṭhan cang na tein nun a ṭhang lomi Bible ca zulh le Pathian duh ning kal a ṭhang lomi pawl cu khuachia nih nan canvo pakhat hmanh aan pe hna lo a tlaih ṭhiamṭhiam. Nutling patling na si hlan lo cu na thluachuah hi na tawng tham lai lo aan tlaih piak dih ṭhiamṭhiam. Cucaah cun nutling patling vun si i Kanaan thluachuahnak kan lak a hau lai he kan Pathian sunpar ko seh. Tutan ah kan peh chih lai ma cu kan se khuachia nih hin hiti bak in kan thlarau hi a tlaih a ciong. Thawng hlei a duh ning an nun khawhnak ding um lo a chuah hlan in pek a control cang cu. I hngilh seh ka ti ahcun hiti te hin ka ti lai i hiti te hin ka ti lai a mit te ku riam ah ko lai. Vokte zong i hngilh seh ti kan duh cun funghreu te kan vun i lak i rawl a ei lio zong a paw te kriat kriat kan ti ka ngak aa hngilh ko cu. Pumh mi aa hngilh tawn mi hna khi va zo an bat ruang si lo khuachia nih a ziah hna ca si. Nem mam an bat ca si lo bat an ti sawsawh si. Zeitluk man in ba hna selaw zeiti maw in an vun ruahmi a um ahcun an ni hngilh lo hrim. I uan ci si lo hrim. Tutan ahcun nan ngu lai lo ti ka hngalhnak a ruang um. Zeicah duty an tam tuk. An hri hi an chah dih cu. An vir thluahmah tu hin. An i zel. Mah lo siselaw khe lam lam meng som nga khen an rak in zoh hna lai hiti nawn thian an riat khua an ruat an ruat lai khi khi cu tha ko lai te siau khi fiu an hei thla lai ma kha siau nih khan hi ka hrawng chak a vun tlaih hna lai tlawmpal mah siau kha ti an vun te lai kariat kariat amen te hna a cawn lo a zawn lo na amen nan rak ti ko lai ka khan si peng a si cu mah kha cu spiritual world rau khuavel wingin yiya loka ah khan a taktak ka chim duhmi si. Mitin na hmu kho lo. Cucaah cun ral doh a herh taknak cu hmuh khawh lomi ral kan doh cu hmuh khawhmi ral te hna cu fawi tuk. Hmuh khawh lomi ral doh cu thil har si. Natin Jesuh cun fawi te. Cucaah a tlaih kha kan vun lantar i lai. Khe khuachia tam deuh hi hna nih cun depress anxiety e cu e kawl holh lai holh ka cawl cu kha bangya kan timi vialte he khuachia nih pen tuahmi cu tha ten hngal hna usih. Cucu Jesuh nih luatter a kan duh. Jesuh nih bawmh a kan duh. Jesuh Khrih nih tei piak a kan duh. Kan i pumh hi cu si. Biaknak phung kan ceih le lo. Kha kan kal lai. A tuk bu khor an tlaih cang cu khi. Sal control do control cu. That ka duh le ka sual chinchin kan ti cu a. That kan vun duh hin sual chin ah kan teng. Kan duh na lo in a thaw lo tuk mi khai ni hna thaw tuk in a kan theihter. Me me u ti sila aho nih da duh lai. A hei kan thawt tuk ning hi khuaruahhar si. Kan ti hang a pai u ho da chet lai. Kan di a hei riam tuk ning hi khuaruahhar da si. Ka theih hlan ahcun a ka mongh cikcek ve. Ka theih hnu cun mu u le nau hna khuacia rian ṭuan ning ka fian hnu cun meh a thaw cemmi ka duh cemmi Bible ca aa telmi ka hlawt dih kan Pathian thangṭha ko seh. Cucu ka chungah a ka uktu nih a ka tuahtermi si. Ka doh dingmi thil ka hngalh caah. Ka tuah kho ka ti lo Pathian nih rem a ka ti caah ka senh i a ka bawmhmi si. Jesuh nih chuak ti cun chuak len ta chungin tuan deuh i Ella a daithlanmi kha cu mak ngai si. Chuak a ti cu a chuah ding si ko chuak ka ti lam a chuak duh lo cu. Drama kan can mi santlai ti lo cu. Okay. Chuak a ti cun a chuak. Le nau hna voi khat khuachia phot khuachia chuah phot hi i lawm tuk hlah usih. A lut ṭhan kho. A lut ṭhan ko. Hrin ṭhannak hi maw ka thluak in ka fiang e Jesuh ka zumh e khi ka lungpi cungah khin ka thlarau ka hei chiah e lungpi cungah ka thlarau cu ka chiah e kei hi ka hin zu ka ding ti hin a ngah lo cu a ngah lo kan uar tuk kan uar tuk mah hla kha kan hman ning hi ṭha tein ruah hau cu kanmah tel loin kan minpi khi vuk kan hei chia e him em em in kan cawnpiak a si tak rua ti kan ruah e cawnpiaknak ngaihchia riangvai tuk mi kan i barh mi kan ei kan hei lal tuk ning khuaruahhar si aw khuachia hat ti tha ah fong ten kan um cu ruat ṭhan hna sih chuak a ti caah chuak lai a chuah hrimhrim awk si zeizat zong nih kulh hna selaw kan chung khuachia tam deuh paoh cun meiṭil bantuk si cu pakhat te lawng um ahcun na zeipi poi lai lo a fim tuk necktie an oihter lai bible an kenter lai do ten biak an kalter lai meeting mun ceih paoh khin a thalei paoh hi tha ta ko si nai ti lai tlawmpal na tin lai i thlacam ti ka zuam lo thiam thiam lai zapi hmai cun a okay tuk lai na tan a thli te cun na duh le kem na cun a thiam thiam lai fir chuah le okay taktak mi sala fir lo um ten um thiam thiam kha kha chu thiam ve mi mah fir tan kha aa dawh ti lo ti thai bia al tan aa dawh ti lo thai thathut te an pek lai inn chungah na thu le na angki na bil duh lai lo na bawngbi chung zong tha te na su duh lai lo thathut ahin amak tak mi na tha thu lai na cun cu tu an te po e na ti di ko lai ani hi cu e thil dang ahcun zeihmanh soisel awk um lo mi tha tak si khuaruahhar si a thathut pakhat te hi si ko khi ti hrawng hrang hin Satan nih hin a kan hlen a khi thathut te nai cu van kai lo nak ding um lo cu Adelaide ah unau pa pakhat pa crusade kan tuah i thi lo na thlarau hell van na kai lai hell ah van ah ta van ah ti cang zeitin kei mi miṭha bak ka si van ka ti cang ka bawmh lo mi hna pakhat hmanh an um lo te hal hna ka pawngkam minung vialte hi ka ṭhatnak he nin chim dih ko lai te ka ṭha ti hi ka hngal a van ti cang naten rian kan ṭuan i kan ba tuk che le zu tlawmpal te din mi cu hi te cu Pathian nih ngaihthiam ko lai ka kai ko lai a duh ning hi cu khuaruahhar si a zu te kha hawi nih zu an din tikah bia alnak an hman cu ani cu thatlunnak ah ziaṭhatnak ah duh nunnak ah. Khuachia pakhat te nih cun an langhter lai lo. Na thup kho ko lai. Natin pasarih a vai i sawm hna i homeless pasarih aa sawm hna an rat ahcun meiṭil pakhat khi a linh tuk lio zong ah khin vun la tuah ti tuah na ti khawh lai. An duah lai lo. Pahnih ti tuah, pathum ti tuah, pali ti tuah, panga ti tuah, paruk ti tuah, pasarih ti tuah, tawng hnik tuah a durh cang. A cungah khan ti chia tuah a tlok lai. Pakhat lawng cu la law na duh tein na thuh khawh. Khuachia pariat na chung um ahcun a lang lo kho lo. Mah a langh tuk ruangah khan hell a tla khun lai tinak si lo. Pakhat te um paoh cun tlak si ko. Ruah awk um ngaingai lo mei. Pathian rianṭuantu hna nan i tel sual pakhat te lawng hi cu ngaihthiam ko lai ti lai ciu lo. Nan tla ṭhiamṭhiam lai. An um cu ruah awk a biapi tukmi si cu. I thleng ti hlah usih. Bawipa lungtonnak ram ah kal hna usih kan Pathian thangṭha ko seh. A lung kan ton khawhnak ah hi kong hi i fiang usih law Bawipa sin i surrender hna usih. A caan a chuah tikah i surrender hna usih. Aa surrender mi singah Bawipa nih thil thar tuahpiak awk a nei. Kan Pathian sunpar ko seh. Hallelujah. Kan caan a sau cang caah kan ngol le mu. Ka lawm tuk ka nau le Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Thaizing kan tuah ṭhan te hna lai. Hi khuachia kong hi ṭha tein kan zoh te hna lai i a fiang khawh chung fiang in zeicah cun al awk a ṭha lomi fiang khan Bawipa nih fel tuk in kan nunnak hmuhnak kha Bible he a ka chimhmi si. Kum caan saupi kalpimi si. Cucaah cun Bawipa nih hrinṭhannak thar ah khan luhter i a tlachia kho lomi, hofa hmanh ti buai khawh lomi, a dammi, a luat i a teimi Khrihfa sinak ding caah kan hrampi a hmaan a hau. Cu kan hram a hmaan paoh cu kannih cu cutin si law, khatin si law ti lam hau lai lo. Teinak cu kanmah ta si ko lai. Tuzan ah Pathian bia kan i ruahmi kan zate ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Zaangfahten praise and worship rak rau law, hla rak kan sakpi u law, cun keimah tu cu ka ṭum ko lai. Siatluang nih herh ning in thluachuahnak kan pek ṭhan te lai. Ka lawm tuk. Kan zapi te kan dir ṭhan lai i nichuah nitlak timi ka donghnak ah kan hrum hna lai. Nichuah. Pathian nih sunparnak co ko seh. A ṭha tuk hringhran le nau hna. Kan cung a ummi Satan rianṭuannak hi kanmah tein tei khawh si lo. A kan teipiaktu Jesuh kan nei. Amen. Hallelujah. Jesuh lawnglawng nih a tei khawh caah Jesuh pan hna u sih. Tutan ah hin Satan rianṭuannak ṭemṭawnnak vialte kan luat khawhnak ding caah dong lungdong lo tein dongcat lo tein tel khawh i zuam zungzal hna u sih ti kha kan sawm hna. Thla kan cam lai. Zeitik hmanh ah a dawtnak a dong thiam lomi sertu Pa Pathian a kan dawtnak thisen in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel a zaangfahnak Thiang Thlarau hnangamnak le daihnak cu tuzaan a tlang thiang ah rat in Pathian a kawl i Pathian bia aa hrawmi Pathian a thangṭhatmi Pathian fanu fapa dihlak cungah atu le zungzal dong loin hmun caam chin ko seh. Amen. Thank you.